بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أستهل ذكري قائلا: ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإيمان. Alhamdulillah, relle de pʋʋsda Wẽnnaam barka, yɩlemd Wẽnnaam barka pʋʋsgo la d pẽgd nabiyaamã Mohamad Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr bɩ a yĩnga, la d pẽgd fãa gill kɛpɩ a ne organisateur namb ninsi sẽn sogl b tʋʋm-kãngã wã, d maanda b fãa gill kɛpɩ doose. Alhamdulillah, rũndã wĩndgã rã mam sãm tɩ na n yaa yibeoog la a Wẽnnaam sẽn pʋlem la a rat t'a yɩ wakatg ninga rɩla woto. Yaa wa Wẽnnaam yeta alqur'ana pʋgẽ tɩ وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Sõor sẽn waoog yaa d bãng tɩ pa tõnd sẽn data fãa gill kɛpɩ n yɩt ye, pa tõnd sẽn data fãa gill kɛpɩ n yɩt ye, la yaa Wẽnnaam sẽn data rɩla n tʋʋl n yɩtẽ. Yãmb tõe n data bũmb ninga tɩ sã n pa seg ne Wẽnnaam daabã pa yɩt ye, la yãmba tõeme n leb n dat bũmb ning tɩ seg ne Wẽnnaam daabã tɩ Wẽnnaam maan tɩ yi. Portable namba sã n na n wa kelmame n wa liibd tʋʋmdã, sã n pa na yẽrs piis relle. Alhamdulillah, d sẽn da pʋʋsd Wẽnnaam bark to-to ninga d ket n bɩ Wẽnnaam barka pʋʋsg pʋgẽ woto n zems ne la saara kiugu rũndã n yaa le 23, le 23, troisième mois, l'an 2016, ya mars kiuga d maand la doose Wẽnnaam yĩnga a to tʋʋmã yĩnga. Zĩndig ninga y sẽn zĩ wota wã miime tɩ pa rũndã la sɩng ye, leb n pa rũndã me la a tɛk ye, tɩ d maand ye doos Wẽnnaam yĩnga, maand ye doose a to tʋʋmã yĩnga. D leb n miime tɩ karen-saam namb wɩsg n zĩnd ka n digs koees wɩsgo, n digs sagls wɩsgo n taas yaa n dat tɩ y gãdɛ Wẽnd yĩnga to tʋʋmã yĩng n tũud nafɛ. D bõosda Wẽnde, Wẽnna kõ y fãa gill kɛpɩ kelg sõnga. Yãmb fãa gill kɛpɩ la sẽn mi tɩ neb sẽn kelgd wazu, ned sẽn kelgd wazu yaa b tãabo. Nebã tã n kelgd wazu la ned a yembra wazu wã kelgrã rɩ bala n nafdɛ, neb a yiibã wazu wã kelgrã rɩ pa nafdɩ. Nebã tãabã pipi yẽ makr yaa wala wamdɛ sẽn kɩbgɛ la wamdã pa tar võor ye. Saagã sẽn niida koomã kẽeda wamdã pʋga, koomã sẽn kẽed wamdã pʋgẽ la wamdã pa tar võorã, noos tõe n paama koomã pʋgẽ n yũ tɩ nafba, bʋʋs tõe n paama koomã pʋgẽ n yũ tɩ nafba, rũmsã ne noosɛ la piisi tõe n paama koomã n yũ tɩ nafba. Yẽ la pipi soabã. A yiib soabã yẽ yaa wala wamdɛ sẽn dɩgɛ la wamdã sayga yaa võore tɩ saagã niida. Saagã sẽn niida koomã kẽeda wamdã pʋga, saagã sẽn niida koomã kẽeda wamdã pʋga la koomã pa yas wamdẽ wã ye, puisque wamdã sayga yaa võore. Ned a yembre neb a yiib soabã bilgr yaa woto. Sẽn paasda tãab n soabã yẽnd bilgr yaa wala wamdɛ sẽn pa kɩbgɛ. Sã n yet wamd sẽn pa kɩbgɛ, kãand sẽn pa kɩbgɛ, kom tõnd sẽn yaa wata bʋʋsã dɩ sã n pa mi wamd sẽn pa kɩbgɛ yaa wala bidon woto wã sẽn fugni tɩ koom ka pʋgẽ ye, t'a pʋgã yaa koɛɛnga. Fo sã n dɩgla baa saagã niid koom to-to, koom pa tõe n kẽ pʋgẽ wã ye. Baa f rɩk bidon meng n sagl koomã pʋgẽ en tant que tɩ f sẽn pa fũka limdã, koom pa tõe n kẽ pʋgẽ wã ye. Nebã tãab n soaba yaa woto. La d baoosda Wẽnda maam ne yãmb fãa gill kɛpɩ Wẽnna kɩ tɩ d kelg sõng rẽmba la yõgd n yam minitã wãn pʋgẽ. La ya ra liib taaba ne goamã kelgre tɩ bãmba sẽn bao pʋ-peelem ninga d nengẽ wã, d ratame n taas y pʋ-peel kãngã tɩ baa yaa gomda yembre la y gad n tũ bɩ nafẽa. D ratame tɩ d sã n na n gom bɩ yɩ ne Wẽnnaam sẽn saglɛ tɩ nabiyaamã saglɛ tɩ burkĩnd rat bũmb ninga a ne yɛl kẽer menga d sẽn tʋm wall maa nebã taab sẽn tʋm t'a résultat wa tol n yi tɩ b yãag nafa tɩ neb kẽer b tʋme sẽn yaa wẽnga tɩ résultat wa yi tɩ b yãag wẽnga sẽn na yel n tɩ d sã n bãng wẽngã sore bɩ d zoe zãage. Rɩl bõe la m dat yeelã yõg ne yam sõma la y gãneg yam la y ra liib taab ye minita wãn pʋgẽ, puisque mam pa na n tõog n gom tɩ ta ɛɛra yembre rẽ me tara sabab namba m pa na n tõog n gom tɩ ta ɛɛra yembre la m datame tɩ yãmb menga ning y sũy wã y yam wã y tagsgẽ maanem dao baa yaa minita wãna n na n goma bɩ yɩ nafa ne yã. Yãmb sã n maan yam kãngã la tags kãngã n kos Wẽnnaam woto sẽn na n yi noorẽ wã, Wẽnnaam sã sakɛ segda ne yãmb menga sẽn na paam tɩlgr sore. Wẽnnaam maand fãa gill kapi gũudum wama tãabã sẽn bilgã wamda yembrã rɩla pa naf ye. Yẽ soaba yaa wa ned sẽn zĩ n kelgd wa a zuwã kẽeda tʋbrã yembrẽ wã tɩ gʋd n yit yembrẽ wã n sãagde. Yẽ la wamd ning sẽn tar võorã koomã kẽeda a pʋgẽ la pa yas ye. Wamd ning sẽn tolg n yaa kãag wũmd tɩ yaa wala bidõ bilgr t'a pʋgã ne koɛɛng tɩ koom pa tõe n kẽ wã. Yẽ yaa ned ninga yẽ sẽn zĩ menga yẽ pʋd n pa wʋmd baa fʋɩ, a pa wʋmd baa fʋɩ, a pa kelgde. Yẽ yamã meng sẽn be zĩig ninga meng yaa zĩiga to sã n pa raagẽ wã yaa sẽn na n maan bũmb ning zaabrã la a tagsda. Donc tɩ d bõosd Wẽnnaam tɩ maam ne yãmb fãa gill kɛpɩ Wẽnna kɩt tõnd y rella yɩ pipi soabã wamd sẽn dɩgɛ tɩ koomã kẽedã pʋgẽ tɩ noosã na n yũ tɩ nafba tɩ bʋʋsã na n yũ tɩ nafba. Yãmb sẽn leb n tʋm tʋʋmd ninga sã n nem na n wa kẽ maodo a pʋga y sẽn sak karen-saam nambã bool n wa na n zĩnd n kelg la y basa dũni horro harra wã n pa tõe n pa pʋʋs y barka nin-kãngã zug ye. Bala baa sã n ned waangã tɛk d na n yi pĩis n wa ka wã d yã yɛl wɩsgɔ kẽerb zu-toglem yɩɩd yãmba kẽerb koolem yɩɩd yãmba la b sẽn be ning zugã pa nin-sõng ye yɩl n tɩ nug tõog n gãd bãmba rẽmbã n tall n wa tɩ b bãng burkĩndã meng sẽn dat bũmb ninga la b bãng lislaamd sẽn dat bũmb ninga pa tõe ye. La yãmb sẽn tõog n sak n wa wa pʋʋs y Wẽnd barka la y pẽg nabiyaamã n pʋʋs y karen-saam nambã maan b doose la y maan y rogdbã barka y pʋʋsg fãa maan y rogdbã barka y pʋʋsg fãa maan y rogdbã barka tɩ Wẽnd kell n paas b lokr la b sõngre tɩ b sõgen yã tɩ d tõog n paam bũmb ninga d sẽn baood dũni poor zug ka wã ne laasrã. Sã n nem na n wa sɩngem tʋʋmdã itihada organisateur nam ning sẽn organise b tʋʋmdã d maand ba doose b fondation wã d seeka dukre d maand ba doose d pãn tõog tɛka. Suleiman Alhaji Suleiman Maïga d maand ba doose la d maand yãmb mensã doose tʋʋm kãngã sã n noom neda a noomã wẽnde ne tɩ tʋʋma n yɩɩd nebã fãa gill kɛpɩ ned sã n tʋm tʋʋmdme tɩ yɩ wẽnd noogo n yaa tɩ tʋʋmã nonglem bɩ f maan basem yam la f gãneg f menga la f sik f menga la f gũ Wẽnde tɩ Wẽnd pa basa tɩ f lʋɩ. Wẽnnaam tõem tõnd ra tõeme n dat n yãg tɩ Wẽnd maan tõnd bũmb ning tao-tao la d ra yãg ye tɩ d sã n maagd menga Wẽnd gɛta ãdem-biig zʋgdã meng nanda fo tʋʋmã menga yaa bõe la fo rata fo ratame tɩ fo tʋʋmda yʋ-baoor yĩng bɩ nebã ne yet tɩ hoba gir bɩ sẽn na yɩl n tɩ nebã wʋm bal n pẽgd bal bɩ fo tʋʋmda yaa maama Wẽnnaam meng yĩnga. Wẽnnaam baood rɩlla ãdem-biig sũurẽ wã n bãng nanda tɩ fo tar tʋʋm n bõosd Wẽnnaam t'a na n sĩnd n get fo la a sã n wa bãng fasɩ tɩ fo tʋʋmda sɩd yaa yẽ Wẽnnaam meng yĩnga jaati tɩ pa wilg m menga pa yʋ baoor ye sɩd yaa yẽ Wẽnnaam menga yĩnga wallahi Wẽnd pa basd f tɩ f lʋɩ ye, puisque baa yaa dũni ka naaba wall maa dũni ka dakãare f sẽn maan bũmb ninga sẽn datɛ yẽ me maanda a sẽn tõe bũmb ninga. F sã n maan dũni naab sẽn datɛ naabã maand fa bũmb ning yẽ me sẽn tõe. Wẽnnaam meng yaa woto f sẽn maana sẽn data fãa Wẽnnaam me na n maana neer n kõ fo me zĩig ninga. Wẽnna baasd fãa neerɛ zĩnd kãngã buud bõosdã Wẽnda Wẽnna fɩɩga buudu b kosa yaafa y nengẽ. N pa na n leb n kẽ beene n wɩsg yas ye la y sẽn maan sugr n zĩnd n gũdã ya sogla la ka y pa d zʋgd la woto ye. Invitation sã n kõdo d modgda tout possible n ta zĩigẽ wã avant heure wa minute piiga wala maan minute 5. Sõor sẽn wa woto la d maanda rɩ la d zʋgdɔ, rɩ la d zʋgdɔ. La woto sã n pa tõog n maane bɩ bãng tɩ ya zu-loees ning n na be bẽ tɩ faam taab pa zĩndi n kɩt tɩ moa taarã lagem ne n baab nambã sẽn kos yaafa tɩ m kẽem nambã kos yaafã mam n kõt tɩ yaa yaafa Wẽnnaam yĩnga a tɩ tʋʋmã yĩnga. Pa get yãmb yaa kom-bɩ dɛ sũy ning sẽn be y nengẽ wã, motɛ ning sẽn be y nengẽ wã yaa kãsemb motɛa baa tɩ yãmb kaadr namba sã n yaa kom-bãaneg kaadr namba, motɛ namb nins sẽn be y nengẽ wã yaa kãsemb motɛa, y sũyã yaa kãsemb sũyã. Sũur sẽn dat wẽnd la a mi burkĩnd sẽn date la a rat n yɩ sõma fãa baa ned kaadrã yaa bilfu yaa kãsem motɛ la sẽn be ne fãa d maand yaa doose rɩl wã fãa gill kɛp loogr poore, zãma wã fãa gill kɛp pʋʋsg loogr poore. Maood ning b sẽn kõ tõnd minitã wã tɩ d goma m sã n pa yĩm yeelame tɩ maodo a yɩ ikram wa ihtiramun muallimina, ikramun wa ihtiramun muallimina tɩ d gom bũmb zugu bũmb zugu karen-saam namb sẽn sʋmba waoog to karen-saam namb sẽn sʋmba sõgen to sũmba sõgna karen-saamba wã to n sũmba waooga karen-saamba wã to karen-saamba waoogr menga ya lagm n taar bɩ karen-saamba waoogr menga Wẽnnaam menga saglame t'a tɩ tʋʋmã sagle goama rɩ la d rãng n bãng zĩ-kãngã nanda. Donc maodo a yẽ goamã zugu yaa wã zug la d sẽn na n goma baa tɩ d sã n pa tõog n développa tɩ wa yãmb sẽn data to bãngẽ tɩ gomda zu-raoogã yaa wãnda sũmba waoogã karen-saamb wã to sũmba sõgna karen-saamb wã to la karen-saamb sõgeneg menga a ne karen-saamb waoogrã yaa lagm n taar bɩ pa lagm n taare. Karen-saamb waoogr pa tõe n yɩ lagm n taar ye, karen-saamb sõgenegɔ pa lagm n taar ye. Bala Wẽnnaam nabiyaamã Mohamad menga, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr bɩ a yĩnga, yẽ togsd la hadis ya hadis yɩleng pʋga hadisa fasãng ya toogo tɩ f tagsgã sã n pa zãagɛ la a fasãngã yaa nana tɩ f tagsgã sã n zulme yaa zĩig ning nabiyaam sẽn yeele, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr bɩ a yĩnga, tɩ khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu tɩ nebã fãa gill kɛpɛ ned sẽn ya sõma n tʋ yɩɩda n tar bark n tʋ yɩɩda yaa ned ning sẽn karem alqur'ana, ned sẽn karem alqur'ana n lebge n dɩk n wilg ned to la a pa yet man kara alqur'ana dɛ bal man ta'allama alqur'ana yaa ned sẽn karem alqur'ana n bãngẽ n bãng alqur'ana n bãng alqur'ana n bãng alqur'ana n bãng alqur'ana n dɩk n wilg ned to yẽ soabã n sãood fãa fo ba wa yaoog n tara hakɛ tɩ zao fo tɩ f sũmba pidsi fo ma wã tara hakɛ tɩ são fo tɩ zao fo tɩ f sũmba pidsi fo sɩda tara hakɛ tɩ zao fo tɩ f sũmba pidsi. Wẽnnaam goamã rɩla fãa gill kɛpɩ la tẽeg f karen-saambã me yelle tɩ yaa tɩ nabiyaam yɛɛlame tɩ yẽ n são sẽn kella fãa karen-saamb ning sẽn tõog n bãng Wẽnnaam alqur'ana yẽ na n wilga karen-biiga yaa t'a ba wã sũmba waoogame sũmba waooga a ma wã a sũmba sõgna a ba wã a sũmba sõgna a ma wã tɩ sã n mikame t'a bãnga alqur'ana bãngr meng menga. Bala alqur'an kãngã pʋgẽ la Wẽnnaam menga lebg n togsdo Wẽnnaam naam yɩ wagl n zẽke tɩ yeel maamã wẽnde kos maamã wẽnde wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran Wẽnd n naan f rogdbã yiibã Wẽnd dẽzã n maan b na neere Wẽnnaam dẽzã n zols n zoe f rogdbã yiibã nimbãanega Wẽnnaam dẽzã n zoe f rogdbã yiibã nimbãanega t'a wa tɩ fo menga nan pa rog wɛ n yols f rogdbã yiibã t'a wa tɩ fo menga nan pa wa wɛ fo sẽn wa n dog n paam yama la Wẽnnaam yeel fo menga mosã tɩ yaa tɩla y ne fo tɩ fo menga bõos maamã wẽnde kos maamã wẽnde tɩ m yols f rogdbã yiibã. Wa b sẽn zãft f yaa bi-bilf to-to ninga yãmb mi zĩ-kãngã Wẽnnaam de sã n maan b la neemã wɛ la a yols-b wɛ la maana wa n tẽ Wẽnnaam wa baood foomã biigã nengẽ tɩ f kos yẽ n wẽnde t'a yols-ba ya fo menga bark paagõ n be pʋgẽ beene la ka Wẽnnaam yolsa f rogdb yiibã wã sã n pa yols nebã pa paamd foo wɛ la yaa fo menga la Wẽnnaam karemda tɩ fo modg n pʋgb la f waoogba n bao albarka b nengẽ. Donc ned ning sẽn tʋ yɩɩd la a sao nebã fãa tɩ yaa ned ning sẽn karem alqur'ana n bãngẽ alqur'an kar alqur'an karengõ ne kalengõ pa yembre karengã ne kaleng wõnda taaba la pa yembre sã yaa sẽn karem alqur'an n bãngẽ yẽ soaba pa wubd biiga tɩ biiga gãd wubrã n yẽbg n tʋg n paooga rogde la sã n yaa kaleng la a soaba sẽn kalema a na karem neda qur'ana n karem hadis namba t'a yẽbg n tʋg n paooga ba wa n paooga mama n paooga sẽn yɩɩda soaba t'a barka fãa gill kɛpɩ sa t'a kẽnd n sãmbda yaa neda bãngẽ tɩ bark n tʋg n yɩɩd bũmba fãa gill kɛpɩ bark sẽn ka bũmb ninga pa tar yõode bark sẽn yãk bũmb ning fãa pʋgẽ bũmba sãamame pa tar yõode m yap sõmsɛ m kẽem namb sõmsɛ modg n bao barkɛ bao y barkɛ toujours ya karen-saam nambã waoogr zug la d sẽn be bã d sã n na n ges sabab namb nins sẽn na n wa t'a Iblis menga na n paam paoore n sika tẽn-gãngã poor zugu ne Wẽnnaam kãab beedo a Iblis pa paama kãabgã ne bũmb to dɛ ya karen-saamb paoogre karen-saamb paoogre mosɩɩb la sẽn paama Iblisã karen-saamb paoogrɛ n bãngrã yɩɩdame karen-saambã yaa rɩla mosɩɩb la halkr la sẽn paama Iblisã tɩ tõnd fãa gill gɛpɛ tõe n tʋʋda Iblisa bũmb bilf sẽn maan fãa t'a Iblisa tɩ Wẽnnaam kãab beebe had d sẽn tõe n gomba yaa sẽn paooga karen-saambã a karen-saamb pʋgã karen-saambã wẽnde puisque Wẽnnaam maana Iblisa nin-bugum bugum la Wẽnnaam yãk yã n naana Iblisa la a yãk tãndã n naana Adam n wa yɛɛla Iblis yaa Wẽnd mengã n lebg n yɛɛla Iblisa isjudu li Adama malɛk namba põomd n waooga Adama wa fooma Iblis me fo ya malɛka lagm malɛk namba n põomd tɩ waooga Adama Iblis yɛɛlame tɩ yɛɛla karen-saambã tɩ bõe Iblis la ka karen-saambã n yɛɛla tɩ yẽ pa na n maana Adam sujuudi yẽ pa na n põomd n waooga ye bõe yĩnga khalaqtani min narin wẽnde a karen-saambã la a sẽn yet woto dɩl la fo bãnga ya wẽnd ya sɩda la yaa karen-saambã wẽnd n naana tara kaba wɛ la ad yẽ menga sẽn lebg bãngd mosã n na n wilg wẽnda yaa tʋʋma t'a pa me yaa tʋʋma ye khalaqtani min narin wẽnde fo sã n pa mi bɩ fo bãng rũndã tɩ fo naana maam n yɩ bugumi fo naana maama Iblis nin bugum wa khalaqtahu min tinin la fo naana Adam nin tãndo rĩnga Wẽnnaam pa mi t'a naana la nin bugum la Wẽnnaam miyame t'a naana Iblis nin bugum pa sɛka Iblis lebg na n yeel Wẽnde tɩ fo naana maam nin bugum Wẽnd sɩng n miyame wɛ a kell n tõdgame dɛ tõd kãngã sababã la sãn kɩt tɩ b yiisa arzẽna pʋgẽ wã tɩ yẽ me yaa tɩ na maana sẽn na maanega n na maanem sẽn na maanega a Adam ne a paga Hawa b kõn zĩnd arzẽna pʋgẽ ye patron karen-saamb paoogr pa sõma ye karen-saamb waoogrɛ kelga goamã n tũ rɩ n nafd fo Wẽnd n naana Adem ning arzẽn wã Adem da pa tar arzẽn ye pa Iblis n naan arzẽna n kõ Adem ne Hawa ye ya Wẽnd n naan arzẽna n kõba n yet tɩ b rɩ arzẽna pʋgẽ haisu shi'tuma ragadan yãmb n dat n zĩig ning fãa bɩ rɩ Wẽnde yaa la Adem ne Hawa woto y sẽn tɩ yuu arzẽna pʋgẽ n tũ yã tɩɩs ning fãa rɩ ya ragadan sẽn zĩ yaleng fãa yãmb sẽn dat n fãa la gũusɩ dɛ y karen-saamb la maama wẽnda y naand la maama wẽnda maam n miya la taqraba hazihi shajara ra pẽneg tɩ kãnga dɛ y sã n pẽneg tɩ kãnga fatakuna mina zalimin y na n yɛ wẽg mens rẽmba Wẽnd karembame dɛ t'a Iblis yik neb sʋga n yiisb Wẽnnaam sagl la pʋga n yɛɛlb tɩ Wẽnnaam sẽn gɩdg tɩ y ra rɩ tɩɩga biisã pa bũmb dɛ y sã n dɩ tɩɩga biisã y na n wa pa arzẽna pʋgẽ n duum n lebg na nambsɛ yaa rɩla Wẽnnaam sẽn pa rat tɩ y rɩ tɩɩga biisã Adam ne Hawa maana wãna b basa b karen-saambã sagl la b basa b karen-saambã sagl la. La b kelg karen-saam yaoogã sagl sẽn yaa Iblisa sagl n dɩ tɩɩgã bila n sãmbd tɩ b na n paam n kell n duuma. Est ce que la Wẽnnaam da yɛɛl bãmb tɩ a na n yiis bãmb la kelg sõma dɛ? B karen-saambã wẽnd pa yɛɛl b t'a na n yiis b arzẽne ye. La yã wa n pʋlemdame tɩ b sẽn tɩ da re wa, y sã n dɩ tɩɩgã biisi, y na n paɛ ka n duume fatakuna min almukhalladina tɩ b sɩd re wa a belgrã rang n tõoga Alla tõoga Hawa Adam. Adam dɩyame, Hawa me rɩyame n dɩ wa tɛka tɩ pʋsã rãmbe we-kɛɛng zĩig la sẽn baooda tɩ Wẽnnaam yet tɩ we-kɛɛng zĩig pa be arzẽn n ka ye. Sɩɩda ko-sood la yãmb na n tɩ maan we-kɛɛng bɩ ko-noodã ko-soodẽ wã la yãmb na n tɩ maan we-kɛɛng bɩ bõndo arzẽnã li-nambẽ wã la yãmb na n tʋg maan bɩ ya yɛla yãmb na n tɩ maan we-kɛɛngã tɩ b sẽn zoe n tʋg n na n yãk tɩɩg võog ning n lud b mengã fãa tɩɩgã zoatame n zãagba tɩ b kɩɩsa b karen-saambã koɛɛga. Adam ne Hawa baasa wanto b siga tẽngãng poor zuka karen-saamb kɩɩsg pa sõma ye. Sã n na n wa ne yã wa yɛl wɩsgɔ waoogã wɩsgɔ pa tar tɛka d bõosda Wẽnde tõnd yãmba bõe la m dat n yeelã a yaa madras karen-saamba, yaa karen-bok karen-saamba, mikame tɩ yaa ekɔl karen-saamba. Ekɔl karen-saam nambã ne b karen-biisã tẽn-sʋka bũmb ning sẽn pɩʋʋgdã sõor sẽn waoogd yãt wɩsgɔ d wʋmd wɩsgɔ yãmb mengã yãta y miã yãmb ra maan ye. Yãmb sẽn tõe n wao karen-saambã to-to ning fãa bɩ waooga n pa puisque karen-saambã me bãng t'a tara karen-saamb wɛ faooga kullu zi ilmin alimin bãngd fãa gill ka pisgu bãngd n be be. Tõe tɩ karen-saambã sẽn karemd ekɔl ninga, ekɔl maître sẽn karemd ekɔl ninga yaa ned n zĩniga wɛ fondateur n be b wɛ ned n zĩniga beene wɛ yẽ bãngrã yɩɩda yẽnda wɛ wa fondateur me bãngẽ tɩ ned n karema karemd kãngã me bãngẽ tɩ Wẽnd n karema sã n pa Wẽnnaam yĩnga sẽn kõ f yamã fo ra pa tõe n bãng baa faa ye wɛ. Ned fãa gill kɛpɩ tara karen-saamba ra pʋg karen-saambã n tʋ kɩɩs karen-saam kẽengã koɛɛge dɩ fo kẽer sẽn paamd d wɩsgɔ ya zĩ-kãngã ra pʋg fo karen-saambã a waoor yĩnga a sõgeneg yĩnga hal n na n tʋg n kɩɩs karen-saam kẽengã sẽn ya Wẽnde. Karen-saambã sã n yetɩ f zĩndi bɩ f zĩndi, a sã n yetɩ f karem-manda bɩ f karem, a sã n yetɩ modg n tʋg n duls yã wa soaba beoogẽ wa modg n tɩ ruls sõma n wa. La karen-saambã sã n yetɩ dimaasã daar bɩ f modg wã pek n futu bao f karen-bi t'a yãag fo tɩ y ta ba yɩ tãabo tɩ y kẽng n tʋg n pɛka futa ra kẽng f yembre dɛ sã n kẽnga f yembre t'a yetɩ t'a wa rat n kẽes f wẽn-kɩɩsg sore tõdgɛ rɩlla pa karen-saamb paoogre dɛ yẽnda yaa karen-saamb waoogre. Karen-saamb sã n dat f ne wẽn-kɩɩsg tɩ f tõdgɛ yẽ pa karen-saambã paoogre dɛ yẽ yaa karen-saambã meng waoogre puisque sã n kẽng n kẽngẽ sã n paga a sã n pa bas karen-doogã a na bas tẽngã a ne Wẽnnaam tẽn-sʋka gẽegda zĩndi waoog f karen-saambã sã n wa tʋg mikame tɩ na n ya wẽn-kɩɩsg sor zugu yɛɛlɛ karen-saambã fo pa karem tõnd yã wa ekɔl wã ye n pa tõe n maan yẽnda soaba ye d gũus zĩ-kãngã sõma a yɛ karen-bok karen-saambo baa mikame tɩ yaa mobili la f zãmsda tɩ fo yɛ apprenti waoog karen-saambã tɩ f paamda f barka la f sã n tõdg n yetɩ f na n maaname tɩ fo ne karen-saambã fãa gill kɛpɛ tɩ d yaa yembre. Bon, vraiment d yãta karen-saam namb wɩsgɔ ekɔl karen-saam namb wɩsgɔ madras karen-saam namb wɩsgɔ sõor sẽn waoogɛ karen-saambã meng sẽn zot karen-biisã meng rat n yɩɩg Wẽnde gʋls yood gʋlsdame n kõta gom yood goamdame n tɩ tata n pa tõe tɩ nebã fãa ra maan ye la yãmba neb nins sẽn wʋmda y sã n dat barkɛ yãmb ra maan ye yãmb ra maan ye ra maaname pa karen-saambã yĩng dɛ Wẽnnaam yĩnga puisque ned sẽn tõog n tʋm t'a tʋʋmã pa pere n tõog n tʋm t'a tʋʋmã paam nafrɛ yaa ned sẽn tʋm tʋʋmda Wẽnd yĩnga fo sã n tʋm tɩ pa yɩ Wẽnnaam yĩnga fo lʋtame dɛ puisque ned sã n pa bãng f yĩnga fo pa yaa bõn pʋgẽ baa neda bãng f yĩnga a pa tõe n naf fo wala Wẽnnaam sẽn tõe n naf ninsaal to-to ninga ye. Karen-saam sẽn do yaa to-to ning fãa waooga sõgna wallahi daa ninga orange biisã tãabo tẽegda nimba. T'a bãng tɩ tʋʋmd ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã, baa neb kẽerb sã n pa bãngã yĩnga, nimb bãngda a yĩnga. Daar ninga baa yaa f ba wã, f tõe n sõsa na baaba yãmb mi n peoog karen-saam nengẽ bɩ sã n wa paam vʋɩg bɩ peoog n pʋʋsa bark yaa tɩ rɩ yaa sõma wã fãa gilg pɛ karen-saam sõgenego. Donc bõe la rat yeele sek nam nins sẽn loogã fãa gil kɛpɩ b seng gese tɩ b yʋya yi la b tigim zãma wã pa bũmb dɛ b karengã pa tar rũnd karenga wo rɩ tɩ karem yetɩ y daade b pa tare karem yetɩ yã soaba tara doktuura rɩ ka be la b tigma zãma million b ka tɛka pa bũmb la sẽn maan rɩlla wã dɛ yaa barkɛ barka paamda yɛɛne b sẽn bao bark nam nins b karen-saam nambã nengẽ wã yaa barka kãngã la sẽn pʋgba dɩ ket n mi a yembre Wẽnna yaafa Wẽnna yaolsa a tigma zãma wɩsgɔ a kell n tʋ ki meng tɩ pa tol n saa bãngrã meng la ye fo sẽn wa nin-ka f ning fãa karemd fo me la a sẽn karema karen-saambã nengẽ wã pa yɩɩg yʋʋmã t'a b yʋʋm naase b sẽn togsda histoire a pa yɩ bũmb to dɛ a tʋ t'a mikame tɩ karen-saambã zakẽ wã karen-biisã neb sẽn tigim n ka tɛkã koom ka be sẽn dat koom yõke sã n pa b yi n kẽng hal sag zẽngã n tʋg n bao koom wa tɩ karen-biigã gom ne karen-saamba karen-bi-kãngã gom ne karen-saamba yeel karen-saamba loe n bãngõ la f maanem dao tɩ n bõos Wẽnde tɩ Wẽnd loeed fãa gil kɛpɩ bãngõ tɩ karen-saambã soka bõe la rɩlla la yet tɩ m dat n tʋ kolg zakã pʋgẽ ka la m pa rat ned baa yembr bãng n sõngem ye la m dat n tɩ f maanem dao tɩ m sã n tʋ kolgã kẽer baoondame tɩ bulga fãa yembre kolga bulga sẽn wiid koomã zĩig ninga n dat n tʋ kolga zakã pʋgẽ sẽn na yel n tɩ m ma nambã ne yãmb paam koom yambẽ la m pa rat tɩ karen-biig baa yembre wall maa tẽngã ned baa yembre bãnge n datame n tʋ kolgame yembre tãoo karen-saambã maanem dao maanem dao tɩ karen-saambã maana dao yʋʋn sʋka karen-saambã wilga la zĩigã yʋʋn sʋk la a tʋgd n sɩng tuubã nebã sẽn wat n kẽ gãagã a sã n tu wẽk n be be a wʋkda tãndã fãa gil kɛpɩ n tʋ ro wẽkẽ wã n bao pĩig n ludi sãn ne be wa na n vẽege t'a maneg zĩigã n salsɛ n wʋk wa yãgendo raado n dogl zugã la a pɩɩs zĩigã tɩ ned loe pa mi tɩ baa fo n be be n ye gũud beoog yʋng yasa yʋngã sã n leb n kẽ yasa t'a leb wa sɩng tuubu sãn ne beoogã na n vẽegã t'a wʋka tãndã n tʋg n paasa taabã wẽkẽ wã n ludi la a wa pɩɩs zĩigã n ludi la a kẽnd wa pa maan baa faa a tuya woto hal n tʋg n paam koom n wa yeel karen-saambã tɩ karen-saamba mosã koom paamame koom paamame kolga koom pa le sa yas wɛ kol-kãngã koomã pa leb n sa yas ye a mik karen-biis ning karendo karengã zĩigo karen-bokẽ wã karengã zĩigẽ wã a basa b fãa gil kɛpɩ karen-saambã meng wa n yɛɛlem n maan fa doose kul tɩ f paama bãngre kẽng tɩ f paama bãngre t'a yetɩ rat n karem n paas ma tɩ f karemd n paas pa be mam neng n ka dɛ bõe la m na n karem fo sẽn be mam nengẽ wã sayame kul tɩ f paama bãngre a pa leb n karem karen-saambã to nengẽ dɛ la wallahi neb yɩ hal zĩ-zãrdo n wa karen-saambã nengẽ wa karem sõor sẽn wa goa hade sẽn zĩ nimb na n yɛɛlame tɩ sɩd sɩdã mam tʋbrã pa noom ye m tʋbrã pa noom ye Wẽnd sã n sakd na n ta yame sõngem ne nasɛ mam pa yet nas pa gʋlsd dɛ nas gʋls n yũ sẽn na yel n tɩ f yamã woke sakdame yell ka be problème ka be sakdame la nas ning sẽn tʋg n yɩɩda fasem ning sẽn tʋg n yɩɩda yaa Wẽnnaam sẽn kõ wã soaba Wẽnnaam yɛɛlame tɩ bõe wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alimun zoe Wẽnde zoe Wẽnde sẽn solg pʋgẽ zoe Wẽnde sẽn vẽneg pʋgẽ zoe Wẽnde pa yetɩ f zoe f ba wã ne f ma wã ne f karen-saambre fo tõe n zoe bãmba la f sã n zoe Wẽnde bãmba fãa gil kɛpɩ zoɛɛgã tũ n kẽeme pa pʋd f sɩda yʋʋrdɛ la f sã n zoe Wẽnde f sɩda zoɛɛgã tũ n kẽeme pa yetɩ f zoe f kẽemã dɛ la f sã n zoe Wẽnde f kẽemã zoɛɛgã tũ n kẽeme. Pa yet tɩ f zoe f zaoodɛ la f sã n zoe Wẽnde, f zaood zoeegã tũ n kẽeme tɩ Wẽnnaam yeele sã n dat fasma menga wattaqullaha, yaɩs y Wẽnde sẽn solg pʋgẽ ne sẽn vẽneg pʋgẽ, tɩ f sã n zoe Wẽnnaam n yals Wẽnd sẽn datẽ wã, wa yuallimukumullahu, pa f karen-saamba yembr yaasdɛ, Wẽnd menga yɩta f karen-saamb n karemd fo, n karem f bũmb ning meng fo sẽn da pʋd n pa miin la yɛla. Faamame karem-kãngã pʋgẽ hikma bɩ beene, karem-kãngã pʋgẽ hikma bɩ be. Pa ned n karemd ned hikma dɛ, hikma yaa Wẽnnaam meng n kõte. Fo tõe n karem Kʋraanã n sa, n karem nabiyaam hadis rãmb n sa, tɩ hikma ka be. Hikma wa yaa all n kõte, Wẽnd mengã n kõte hikma la f wẽn zoɛɛgã sababo degre sẽn tõe n taa zĩig ninga la Wẽnnaam kõt f hikma kãnga. Moosda Wẽnda yaa rabbi, Wẽnd kõt wẽn zoɛɛga, Wẽnna baasd fãa neere. Pa rɩla karen-saam nambã a yee ekɔl karen-saam woo sẽn yaa karen-saam woo, karen-saam fãa t'a wilgda fo tʋʋmd fãa. Modg n gãneg f menga la f sik f menga n bao barka nengẽ. Donc mosã n da rat n sõda yɛla nii bilfu sẽn yaa karen-saamb hakɛ sẽn zao karen-biiga. Bala hakɛ namba waoogame wã, pag tara hakɛ tɩ zao sɩdã. Sɩdã sã n pa pids pagã hakɛ wa alkiyam daare, baa tũ Wẽnde a pa zʋgd sɩraadã poor zugu. Wallahi, rao me tara hakɛ tɩ zao pagã, yaa tɩ la y nin-pagã t'a pids hakɛ kãensa. A sã n pa pids hakɛ kãngã, baa pʋʋs ya n loe noorɛ, a tũudmã fãa gill kɛp yaa zaalem. Biig tara hakɛ tɩ zaoã ba, yaa tɩ la y nin-ba wã t'a pids hakɛ kãensa. A sã n pa pidsi, a tũudmã yɩ tɩ zaalem. Ba me tara hakɛ tɩ zao biiga, yaa tɩ la y nin-biigã t'a pidsa ba wã hakɛ nambã. A sã n pa pids rella, a tũudmã ne a karengã yɩ tɩ zaalem, bark pa zĩnd dɩ la pa bãmba fãa zug la m dat n goma ye. Baa kɩfr mengã tara hakɛ tɩ zao lislaamã. Kɩfra a tara hakɛ tɩ zao lislaamã. Dẽn la lislaamã yik n yals sõma n pids kɩfrã hakɛ nambã. Ra bas kɩfrã t'a dũum kɩfndã pʋgẽ ye, ra basa t'a rũum kɩfndã pa yetɩ f kaoodɛ. Fo sẽn n kao yaa rũumã kɩfndã pʋgẽ wã, fo sẽn tʋg n ween n bug raoog n kʋ yaa a rũumã kɩfndã pʋgẽ wɛ, fo sẽn tʋg n yik bõmã zug t'a ki yaa a rũumã kɩfndã pʋgẽ wɛ. Modg n sẽbg f soka sẽn na bas kɩfndã la a wa lislaangã dĩinã pʋgẽ ne fo zʋg sõngo la fo maan neere la fo na kẽndre la fo nimbãan-zoeega. Pa fo goama dɛ, pa fo goama ye. Nabiyaam zʋgda yɩ sababo tɩ neb kẽer b tuub n kẽ lislaam kãngã dĩinã pʋga. Bãmba yaa zug zʋʋbrã pa tar tɛk ye. Baa tɩ sã n neb na n wa wãnda zugu, nabiyaam Mohamad, Wẽnnaam pʋʋsã n tɩlga yɛla yãmb t'a yɛka pʋg yãangã yembre, pʋg yãang sẽn tʋg n wɩ raad n tʋkɛ n tikd rasaara, pʋg yãangã pa tõe n kẽne tɩ nabiyaam seg pʋg yãangã n deeg raadã n tʋkɛ n tʋg n ta pʋg yãangã zaka noorɛ n lub raadã la a kos sor t'a na n looge. La pʋg yãngã yetɩ m bii-sõngã yaas tɩ maan f doose, fo maan maam neer koe, Wẽnda maan f neerɛ, Wẽnda kõ f ya woko la saglgã sẽn be b tɩ m na n sagl fo, m bii-sõme bɩ yaa lame tɩ biig n be mak tẽngã pʋgẽ ka n ya kõ sak n dee yell soaba, a leb n yaa ned sẽn wɩɩbɛ, biigã leb n yaa zu-be neda. Bala togsg pʋgẽ tõnd bãnga a ba wã maana kaalem t'a pa rog ye. A ba wã sẽn maan kaalem kiuugã yoob yĩnga la a yaoog n doge ya bi-kõb wẽng dɛ. A ma wã me sẽn wa n ta yʋʋmã yoobe, a ma wã me biigã sẽn wa n ta yʋʋmã yoobe la Wẽnnaam dɛɛga ma wã yõore. M bii-sõngã rẽ me pa yɩ tẽngã pʋgẽ koe, we-raoogã pʋgẽ la Wẽnnaam dɛɛga ma wã yõore. Mi tɩ bi-kãngã yaa kõb wẽnga. M bii-sõngã tɩ b la a leb n yikame n be mak tẽngã pʋgẽ ka yetɩ tɩ tõnd tɩ tũud sob n namb ninsã tɩ pa sob n namb ye, tɩ rɩllame tɩ nebã fãa gill kɛpɩ na a taab n tũ Wẽnnaamã yembre tãoo tɩ sob n kãngã yʋʋr la Wẽnde tɩ nebã fãa tũ yẽnna. M biigã sã n pa wɩɩbd yaa ned na bas sob n namb 325 na n tʋg n tũud sob n yɛng tãoo. La nabiyaam Mohamad maaga meng n soka tɩ m ma sõngo. La fo mi ya bii ning sẽn yaa kõb wẽng woto bɩ sẽn yaa Abdulahi bii ning yãmb sẽn yaa t'a kaalem kiuugã yoob t'a yaa n dog y me la n bi la pʋgẽ yãnga yetẽ na pa me yẽ pa baood n na n bãnge Wẽnna kɩt yẽ neera bãng taaba n zat yẽ sẽn gomd bii ninga yelle dɛ yẽ soaba la a yaa sẽn sõsd ne wã la nabiyaam Mohamad yeele pʋgẽ yãnga Abdulahi bii ning sẽn yaa kɩɩba t'a ma wã maan kaalem t'a tar yʋʋma yooba t'a yet nebã tɩ b tũ wẽn-yɛng tãoo tɩ yẽ n yɩɩdã yẽna kãngã naan saasa la tẽngã wa bi-kãngã yaa maam n ma sõng wã yaa maam pʋgẽ yãngã rõbendame kɔa n yeel Mohamad sã n mikame tɩ yaa foo la b sẽn dõt woto wã hakɩɩka pa f tʋʋma ye ned sõmba tũ ya fo dĩinã wilgmã f lislaangã dĩinã tɩ m na n tuubame n kẽ f dĩinã pʋgẽ n tũ. Allahu akbar. Ya bõe la sẽn wa ne pʋgẽ yãngã m sʋkra ya bõe la sẽn wa ne pʋgẽ yãngã ya zʋgda wɛ ya maan sõnga wɛ ya nimbãan-zoɛɛga wɛ rɩla b kõma sebr mos-mosã ɛr yang yãnem sẽn da yetɩ pãn n sa wa gom toogo neda mam ya gom to ned bala ade hakɛ namb ninsi karen-saamb hakɛ sẽn zao karen-biiga ya wa mam bɩ yãmb nengẽ kɔ maam ne yãmb bɩ zĩ-yɛngã tõnd karen-saamb namba hakɛ namb sẽn zao ne tõndo nii sã n tõog n sõd nii wã la woto n pa tõog n sõd nii wã d na bas rɩla yĩndaare a nii wã pipi karen-saamb hakɛ sẽn zao karen-biiga ihtiramul muallim sõgn karen-saamba sõgna sõgna kelg goamã sõma dɛ zĩiga yembr bal n yɛ toogo n pa yetɩ fo yen maan karen-saambã yĩnga pa zem pa baasd ye fo sẽn maana zagl yĩnga pa baasd ye bãng tɩ yaa wẽnd ne tɩ tʋʋmã sagl yaa tɩ b waoog karen-saamba la b sõgna tɩ fo waoog karen-saambã wẽnd yĩnga la fo bas karen-saamba karen-saambã yaa ra wẽnga yẽ pa pak fo ye a nina ya kʋgd kʋgda pa pak fo a ya nin-moomã pa pak fo a ya koɛɛg t'a ya sablg t'a ya bõe pa pak fo a sẽn karemd fo wã fo waooga Sayyidina Ali yẽ yeelame tɩ ned wo ned sẽn tõog n wilg yẽ na Ali harfa yembre tɩ yẽ na Ali lebga yɛmba yaa a soaba yɛmb la yẽ na Ali fo sẽn dat tɩ yẽ maan bũmb ning fãa tɩ yẽ maandame la pa sẽn kẽed wẽn kɩɩsg sorẽ la m tẽegd wakat fãa kʋa donc a pipi wã ihtiramul muallim sõgn f karen-saamba fõn tõe n sõgna to fo mika pagba tɩ b tar tʋʋm zĩ sõgenba fũt la pɛkda sõng b n peke b segend n bɩ sõng b n segle dɩ la d leb hal poorẽ zʋgdã n paam bark la d paam nafa wa rãenem dãmbame sẽn paam bark to-to ninga daa ninga f sã n tõe n yik n kẽng karen-saambã pagba nengẽ tʋʋm ning sẽn be be tɩ f tõe n tʋg n sõngba sõg neb n tʋm la f sẽn kos sor n yi f baaba nengẽ tɩ f tʋgd karen-saambã nengẽ sɩd kẽng beene sɩd tʋg n tʋm la f lebg n kell n rɩk f sore wa f baaba zake wa tawqirihi la f maan f karen-saambã ned n do ned n d pa tar sẽn dat yɛɛlg wɛ fo na n sõdame tɩ ned n dɩ wãn tʋ bɩ maana ned n do maana ned n do ad n biig sẽn tõe waoog to-to ninga fãa bɩ f waooga tawqiruhu waooga maana ned n do nabiyaamã Mohamad Wẽnnaam pʋʋsg la tilgr bɩ a yĩnga yẽ la d karen-saam kãsenga Wẽnnaam meng saglda alqur'ana pʋgẽ tɩ d maan nabiyaamã Mohamad ned n do suratul fathi sõdame yel tɩ bãna tɩ litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tu'azziruhu la y waoog nabiyaamã Wẽnnaam tɩ yaa tɩ d waoog nabiyaamã wa tuwaggiruhu la d maan nabiyaamã ned n do ned n d yaa wãn tʋ yẽ pa tar tɛk wɛ fo n tõe n maan f ned n da to-to ninga maane ra zab neda ra kisg neda tɩ f dõmd n waoogd f karen-saambã yẽnda pa naag ye fo sẽn dõmd n waoogd la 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 maana ned n do rõmd n waoog neda sã n yaa ned n do bɩ f maane rasul sallallahu alaihi wasallam a wanka to menga neb kẽer neb rõmdame n waoog taaba nabiya Mohamad meng yikame n waoog neb kẽere yik n waoog neb kẽere wadma d ma sõng sẽn yẽsem nabiya Mohamad yʋlla bõe Halimatu Sha'adiya. Jihaad zabrã la b yõg Halimatu Saadiya tẽngã neba wɩsgɔ n wa ne nabiyaam Mohamad nengẽ. B sũm ba ya wa arzɛk tɩ b yag n basba, walma b kʋba, walma b tuubi. T'a Halimatu Saadiya wʋm rɩ t'a Halimatu Saadiya nan pa tuubde, a nan pa kẽ lislaam pʋgẽ ye. Nim sãmbdame tɩ sẽn yẽsma nabiyaam Mohamad tɩ yẽ pa tõe n pa ayo. Rɩ t'a Halimatu Saadiya nan pa tuubi, tɩ b yõga Halimatu Saadiya tẽngã rẽmba wɩsg n wa ne nabiyaam nengẽ. Yembre tɩ b kʋba, walma b tuubi, walma b yao arzɛka. Gomda sẽn taa Halimatu Saadiya, a yikame n na n wa nabiyaam Mohamad nengẽ, na n wa bõosa nebã. A sẽn taa n lika histoire, taarɩsã togsd fm t'a d maag Halimatu Saadiya sẽn taa n lik zakã pʋgẽ wã, nabiyaam Mohamad yikame n maneg zĩig ning yẽ sẽn da zĩ wã menga n yɛta Halib tɩ b bas pʋg-yãngã t'a kẽ, bas ya t'a kẽ. Maneg zĩig ning yẽ sẽn da zĩ wã n tɩ teedo n yɛta Halimatu Saadiya wa zĩnd beede, wa zĩnd ka. Yãmb pa mi pʋg-yãng kãngã la yã wã yẽ sẽn maam. A pa gom ne tuub gomdɛ, nabiyaam pa baoola tɩ rɩlame t'a tuubi la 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 sãn ne a na n yi zakã pʋgẽ. Halimatu Saadiya tuubame, Mohamad f dĩiname na n kẽeme. Wã fãa yaa tʋʋma Mohamad kõ a nebã t'a looge waoor yĩng kʋa. Donc yaa karen-saamb wɛ f ma yaa sã n yet karen-saamba waoogame dɛ pa sẽn karem fo bal ye. Sẽn karem fo yaa karen-saamba, fo ma wã wilg fo bũmb wɛ, fo baaba wilg f la bũmb wɛ, fo kẽemã wilg f la bũmb wɛ. Bãmb fãa gil kɛp yaa f karen-saam namba sõgenba waoogba. Donc maan b ned n dog. Sẽn paasda yiib soaba, attawadu'u lahu, gãneg f menga, sik f menga ne f karen-saamba, gãneg f menga ne f karen-saamba. Baa yaa f gome sẽn ya waoor goama, gom ne rɩlla la f ra tãsda wa fo sẽn tãsd f taab to-to ninga ye. Yãmba pʋʋsd taaba n yugsd woto n klakdẽ, la f leb n na n tʋg n pʋʋs f karen-saambã me n yugs yugs yẽnda me woto n klak n wẽ tãmpõ pa tʋ yẽ ye la ãmba pa waoorẽ ye. Bũmb fãa gil kɛpɩ ne a zĩiga. Donc maana ned n dao. Sẽn paasd yiib n soaba, gãneg f menga, sik f menga ne f karen-saamba. Fo mi sik meng sẽn yaa soaba pa tõe n yals n wegs wɩsgas ye. Sẽn paasd a tãab n soaba, an yanzura al muallima bi aynin ijlali, ges karen-saambã ne waoor gesgo. Waoor gesg bɛbame, paoor gesg bɛbame, ned fãa me mi rɩlla ba yaa sõsg pʋgẽ. F sã n ges ne tɩ ya zabr gesg bala, fo miyame. Sã n ya bɩsem la zĩig be be gesgo, fo miyame. Sã n ya waoor gesgo, fo miyame. Sã n ya tʋɩ gesgo, fo miyame. Wa mam pa me sẽn ya soabdɛ, ges f karen-saambã ne waoor gesgo, hal wakat ning n get n kõngdẽ n sũnugd f zugã, sũnugd f ninga la f geta ne waoor gesgo. Waoor gesg bɛbame. Donc ges f karen-saambã ne waoor gesgo, yẽ la a tãab n soabã. Sẽn paasd naas n soabã, an la yansa fadlahu, ra yĩm f karen-saambã yɩɩdlmã dɛ. A sẽn maan f neer ninga, ra yĩm ye. Fo sẽn yĩm mini t'a wa n tɛk fãa pa leb yaa fo karen-saamb yase. Depuis tɩ fo nan pa mi a menga t'a tall f modgr n tall sõngr n tall sõngr hal tɩ fo tõog n bãng a n tõog n tʋg n bãng bii wãn tõe n bãngẽ fo fo wa n da pa me wakat ninga. Hakɩɩka fo menga sãmbdem daa neb nins n karemdba la b yãkdmã n daar yaa tɩɩm la b rɩ la kae kareng pa tõe tɩ ned tõog n karem wãnda sablg woto n leb n tog n togsa ne moore tɩ goamã fãa ne yembre yaa tɩɩm la b rãmba rɩ bɩ yaa bõe. Karen-saambã sã n tõog n tall f yẽrsg woto tɩ fo tõog n tɩ bãng rɩlla, ra yĩm daa ning n daar fo sẽn dɩk kaye wã n na n gʋlse tɩ kaye wã sõmba gʋlsa a nin-wok zugu, tɩ fo rɩk kaye wã n pigl woto n na n zĩnd n gʋlse, fo pa mi yĩnga, ra yĩmda kãngã daara yelle. Baa leb baa mik rũndã tɩ fo menga yaa karen-saamba, ra yĩmda kãngã daara yelle. Daa ninga b sẽn na n mi sok wala imlao walma hisaab walma bũmb ninga tɩ fo solgd hal n dat n kẽ tabla tẽngre, hal tɩ Wẽnnaam wa sõng tɩ f tõog n tʋg n tõe n sõd waahidun, hal n tʋg n tõg koabga n tõe n maan imla n gʋls f yʋʋr ne zugu. Ra yĩm yɩɩdlem ning karen-saambã sẽn maan depuis zaamẽ wã, ra yĩmdɛ. Fo sã n yĩmd la fo pa tõogd n bãng tɩ yaa fo karen-saamb yase. Sẽn paasda nuu soaba, an yasbira ala su'i khulqihi, an yasbira, fo menga maan sugri, ala su'i khulqihi, ne karen-saambã zugu, baa yaa zug yoog soab, a yũuda rãam bɩ basa be. A sã n yeel fo tɩ bisimla rahmaan rahimi, reeg n tũ. A tʋʋra nebã manam bɩ basa be yẽ pa pak fo wɛ, yẽ me tara karen-saamba a ne Wẽnnaam na tʋg yãk rɩla ninga la a yẽ fo karen-saambã baare la fo reeg bãngrã a nengẽ. كلمة الحكمة ضالة المؤمن فحيثما وجده فهو أولى به. Nabiyaam yaa la woto, gomd sẽn ya gom sõngõ ya mumin bũmb menemdga. Fo sẽn wa n tʋg yã bũmba zĩig ning fãa rɩk tɩ ya fo rɩlla rĩnga ned kẽeda yẽgɛ pʋgẽ n tʋg mik sãnem gill sẽn dɩgɛ yẽgɛ pʋgẽ tɩ mik sãnem gill sẽn dɩg tɩ fo yetɩ a tɩ sẽn ya yẽgɛ wã pʋgẽ wã n pa rat sãnem kãngã ye. Fo sã n pa gũusi fo taab sã n dãng fo n dɩk f na wa n dat la f pa paamde. Rɩk f bũmb yɩ n pek la f bas yẽgɛ beene, rɩk f sãnem yɩ n pek n maneg f yɛl la f bas yẽgɛ wã. Karen-saambã zʋg wẽnd fo da rɩk rɩla n paoogdɛ bas da tara paoogda to pa foo ye, a tara paoogda to pa foo kɔ fo ra naag f nug tʋʋm kãngã pʋgẽ ye. Sẽn paasda yoob n soaba الجلوس بين يديه بأدب. Fo sã n na n zĩnd f karen-saambã taoor n deeg bãngrɛ, zĩnd ne zʋg sõngo, zĩnd ne zʋg sõngo, zĩnd ne gãneg m menga. Woto wa ya zĩndgu zĩig ning ya tẽngã la d zĩã bãngdbã tõeg n tʋg misir bũmb ninga tɩ karen-saamb ne karen-biig tẽ sʋka sẽn tʋg n ya soab fãa fo sũmba zãaga lame n tʋg n ta alkadr kãnga kẽer bee tɩ wala tãb raoog woglmã tɛka ne pʋɩ sʋka tɩ kẽer bee tɩ tãb raoog woglem tɛka sũmba zĩndame n zãag karen-saamba nin-kãngã zugu bãngrã deegr wakate. Sã n na zĩnd taoora zĩndi ne zʋg sõngo. Sẽn paasd yopoe soaba أن لا يدخل عليه إلا بإذنه. Ra tʋg n kẽ karen-saambã nengẽ tɩ pa yɩ ne yarde, ra tʋg n kẽ a nengẽ tɩ pa ne yarde, pa yɩ ne yarde tɩ m bɩ a zakã pʋgẽ yaa bãmb karen-saamba walma tõnd mi taaba b ta n kẽ rog zakã pʋgẽ ning salem n kẽ zakã pʋgẽ, alhamdulillah, tɩ rɩ pa sek f ye tɩ f tolg n ta n kẽ rogã pʋgẽ tam karen-saam bɛbem bɩ pa fo zʋgd dɛ bas tɩ ned a to maan wãnda la ra yɩ foo ye. F sã n tõog n kẽ zakã pʋgẽ t'a a sã n bãngame tɩ zakã n yaa f zaka, fo tõe n kẽeme. F sã n ning salem n kũng, f tõe n kẽeme zĩndi la tara zĩig ning me tɩ fo me tõe n yõk f meng n koll bilfu la f kẽ zakã pʋgẽ hal n tõog n tʋ kẽ rogã pʋgẽ. Karen-saam bɛɛm bɩ baa f bʋkd f koɛ salam aleykum, baa f bʋkd f koɛɛgã yetɩ salam aleykum, pa salam aleykum ye, pa salem ka yã wã pʋgẽ dɛ. Sẽn paasda nin-soab la a baasgɔ حسن الاستماع, maneg f kelgra sõma, maneg f kelgra sõma n pak f yam namba tags namb ning sẽn tõe tɩ ninsaal kareng pa kẽ sũurẽ wã. Bas tags kãngã la f concentre, yok f tʋbr sõma la f yok f pʋtẽerã sõma n kelg karen-saambã. والإصغاء التام إليه, la f kɩremd f zug sõma n dɛɛg goama hal t'a mi n t'a sẽn gomdã fo wʋmdame, fo rɛɛgdame. Rɩ bɩ ninsaal zʋgdẽ wã karen-saam nam kẽer mi y seeda b karen-biisã sã n wa zĩnd na n karem t'a yãk sũ-moog n kõ t'a sũ-moog n be ka wa ya mi sũ-moog sũma wa sũm kẽer bõond tɩ sũm-bɛngã, kẽer bõondame tɩ sũm-bɛngã ya wa sũ-moogã sẽn ya kɛgem kɛgema wa ya wa yãk rɩla n kõ karen-biigã t'a reeg wõbɛ walma yãk ka zoe n kõ t'a reeg wõbɛ la a sɩnga karengo fo reeg sũmã n tar wõb tɩ tar kuro kuro la f tɩ est ce que fo wʋmdame la fo pa wʋmd wɛ, fo pa karemd menge, pa kareng la fo sẽn wa wɛ, fo sẽn yaa kareng la fo sẽn wa, fo sẽn deeg sũmã, sũm pa tõe n wõb tɩ bʋʋd pa maan wɛ. Fo tʋbr wã tɩ fo na n tõog n wõbd wãnda la f kelgd wãnda pa tõe ye. Fo sẽn de yam soabã sã n deege a rʋʋgdame, a sã n karem n sa t'a yaoogɛ la kẽer solgda neb rɩ nambã n ningd sak nambã pʋgẽ kuur sẽn wat n kõtẽ wã. Fo sã n wa yaa sẽn sur woto sɩɩ wã rɩɩb la sẽn dɩta yaa fo menga la fo zãmbda o, yaa fo menga la fo zãmbda. Kareng ning sẽn karemda pa kẽed fo ye, rɩɩbã noomã pa tõe n kẽed fo pʋgẽ wã tɩ noom fo sũurã tɩ karengã me noomã kẽede pa tõe ye. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Wẽnnaam pa maan yam yiib n kõ ned dɛ ya yam yɛnga. Wẽnna baasd fãa neere, wẽnna paasd limaango la d sũur noomã wɩsgɔ ɛɛrame b sẽn kõda taame demande la doose de pãn tõog tɛka. Wẽnna kõ bãng nafa, Wẽnna kõ bãng nafa yĩngre, Wẽnna gũyã y tẽngã, Wẽnna gũyã. Goabga Wẽnna gũya, rɩtgã Wẽnna gũya. Wẽnd ra bas t'a Soitaan yʋʋs ye, Wẽnd ra bas t'a Soitaan yʋʋs ye. Wẽnna segs fãa gill kɛp ne sõmse. Wẽnd ra segs ne Soitaane, Wẽnd ra segl ne munafiki. Wẽnna paas limaangõ, Wẽnna paas rogdbã tõogõ, Wẽnna yok yam, Wẽnna kõ bãng nafa ne Wẽnnaam tõog la a naam. Karen-saam namba d bõosda Wẽnda, Wẽnna paas b yõ roglem. Zu-loees ning b sẽn tara d bõosda Wẽnda, Wẽnna yik zu-loeesã. B sã n pa tõe n yik b zu-loeesã, neb nins sẽn tõe n yik b zu-loeesã, d bõosda Wẽnda, Wẽnna ning b rãmb yame tɩ b tõog n yik karen-saam namba zu-loeese. Nimb rata tʋʋmã kẽer ne Wẽnnaam yĩnga la daa ninga pa nana dɛ. Fo pa tõe n leb n yik tɩ f na n bõosa ãdem-biisã tɩ f burkĩndã sa bõe la fo na n tʋg n wilg neda. Fo sẽn dat n tʋg n yeel nebã tɩ bũmb ning pa sõma wã, fo mengã sã n maan bũn-kãngã la fo na n yaoog n yik n tɩ yeel tɩ wã pa sõma, pa sakd wa, pa tõe n ta sũur meng wa. Gom-kãensã wat n baasa sẽn yi noorẽ bala n tekd tʋbrẽ. Gomd me sã n yi noorẽ n tek tʋbrẽ, pa nafde. Rɩlla yɩ sũurẽ n kẽng sũurẽ, pʋ-peelmã maan rella. Fo sẽn pa maand bũmb ninga, fo sã n wa rat yeel nebã tɩ b maan rella, pa tõe n naf ye. Na kõt fãa limaangõ d kɔta yaa fa fãa gill kɛpẽ nengẽ la d kot doose fãa gill kɛpẽ nengẽ. Salli ala rasul. Tagsdame tɩ nimb na n maan doos bɩ. Alhamdulillah. Aywa, delle wakat ning b sẽn kõ maamã saame, d na n maane la doose tɩ d pa tar tõogr, pa tar dabrɛ. Tõogã ne pãngã ne dabrã fãa gill kɛpẽ yaa Wẽnnaam sʋk. La d sã n da tara y tʋlsmã, d kõt yeelame la d yaoog n looge, la d na n lagm n bõos Wẽnde. Ned fãa yelga ania tɩ d zẽk Fatiya, la d sol nabiyaamã, la d kõ taab sor tɩ Wẽnnaam sãn sake. هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا، بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم، وبحرمة آل بيته الطيبين الطاهرين، وبحرمة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، عدد نعم الله وإفضاله. أستهل ذكري قائلا: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوة الإيمان. Alhamdulillah, relle d pʋʋsda Wẽnnaam barka. Yɩlemd Wẽnnaam barka pʋʋsgɔ la d pẽgd nabiyaamã Mohamad, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr bɩ a yĩnga, la d pẽgd fãa gill kɛpɩ a ne organisateur namb ninsi sẽn sogl b tʋʋm kãngã wã, d maanda b fãa gill kɛpɩ doose. Alhamdulillah, rũndã wĩndgã rã mam sãm tɩ na n yɩ yibeoog la a Wẽnnaam sẽn pʋlem la a rat t'a yɩ wakatg ninga rɩ la woto yaa wa Wẽnnaam yeta alqur'ana pʋgẽ tɩ وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Sõor sẽn waooga yaa d bãng tɩ pa tõnd sẽn data fãa gill kɛpɩ n yɩt ye, pa tõnd sẽn data fãa gill kɛpɩ n yɩt ye, la yaa Wẽnnaam sẽn data rɩla n tʋʋl n yɩtẽ. Yãmb tõe n data bũmb ninga tɩ sã n pa seg ne Wẽnnaam daabã pa yɩt ye, la yãmba tõeme n leb n dat bũmb ning tɩ seg ne Wẽnnaam daabã tɩ Wẽnnaam maan tɩ yi. Portable namba sã n na n wa kelmame n wa liibd tʋʋmdã, sã n pa na yẽrs pis relle. Alhamdulillah, d sẽn da pʋʋsd Wẽnnaam bark to-to ninga d ket n bɩa Wẽnnaam barka pʋʋsg pʋgẽ woto n zems ne la saara kiugu rũndã n yaa le 23, le 23, troisième mois, l'an 2016, ya mars kiuga d maand yaa la doose Wẽnnaam yĩnga a tɩ tʋʋmã yĩnga. Zĩndig ninga y sẽn zĩ wota wã miime tɩ pa rũndã la sɩng ye, leb n pa rũndã me la a tɛk ye, tɩ d maand doos Wẽnnaam yĩnga, maand doose a tɩ tʋʋmã yĩnga. D leb n miime tɩ karen-saam namb wɩsg n zĩnd ka n digs koees wɩsgɔ, n digs sagls wɩsgɔ n taas yaa n dat tɩ y gãdɛ Wẽnd yĩnga tɩ tʋʋmã yĩng n tũud nafɛ. D bõosda Wẽnde, Wẽnna kõ y fãa gill kɛpɩ kelg sõnga. Yãmb fãa gill kɛpɩ la sẽn mi tɩ neb sẽn kelgd waazu, ned sẽn kelgd waazu yaa b tãabo. Nebã tã n kelgd waazu la ned a yembrã waazu wã kelgrã rɩ bala n nafdɛ, neb a yiibã waazu wã kelgrã rɩ pa nafdɩ. Nebã tãabã pipi yẽ makr yaa wala wamdɛ sẽn kɩbgɛ la wamdã pa tar võor ye. Saaga sẽn niida koomã kẽeda wamdã pʋga, koomã sẽn kẽed wamdã pʋgẽ la wamdã pa tar võorã. Noos tõe n paama koomã pʋgẽ n yũ tɩ nafba, bʋʋs tõe n paama koomã pʋgẽ n yũ tɩ nafba, rũmsã ne noosɛ la piisi tõe n paama koomã n yũ tɩ nafba. Yẽ la pipi soabã. A yiib soabã yẽ yaa wala wamdɛ sẽn dɩgɛ la wamdã sayga yaa võore tɩ saaga niida. Saaga sẽn niida koomã kẽeda wamdã pʋga, saaga sẽn niida koomã kẽeda wamdã pʋga la koomã pa yas wamdẽ wã ye, puisque wamdã sayga yaa võore. Ned a yembre neb a yiib soabã bilgr yaa woto. Sẽn paasda tãab n soabã yẽnd ne bilgr yaa wala wamdɛ sẽn pa kɩbgɛ. Sã n yet wamd sẽn pa kɩbgɛ, kãand sẽn pa kɩbgɛ, kom tõnd sẽn yaa wata bʋʋsã de sã n pa mi wamd sẽn pa kɩbgɛ yaa wala bidon woto wã sẽn fugni tɩ koom ka pʋgẽ ye, t'a pʋgã yaa koɛɛnga. Fo sã n dɩgla baa saaga niid koom to-to, koom pa tõe n kẽ pʋgẽ wã ye. Baa f rɩk bidon meng n sagl koomã pʋgẽ en tant que tɩ f sẽn pa fũ limdã, koom pa tõe n kẽ pʋgẽ wã ye. Nebã tãab n soaba yaa woto la d bãoosda Wẽnda maam ne yãmb fãa gill kɛpɩ. Wẽnna kɩ tɩ d kelg sõng rẽmba la yõgd n yam minitã wãn pʋgẽ la ya ra liib taaba ne goamã kelgre tɩ bãmba sẽn bao pʋ-peelem ninga d nengẽ wã, d ratame n taas y pʋ-peel kãngã tɩ baa yaa gomdã yembre la y gãd n tũ bɩ naf yã. D ratame tɩ d sã n na n gom bɩ yɩ ne Wẽnnaam sẽn saglɛ tɩ nabiyaamã saglɛ tɩ burkĩnd rat bũmb ninga a ne yɛl kẽer menga d sẽn tʋm wall maa nebã taab sẽn tʋm t'a résultat wa tol n yi tɩ b yãag nafa, tɩ neb kẽer b tʋme sẽn yaa wẽnga tɩ résultat wa yi tɩ b yãag wẽnga sẽn na yel n tɩ d sã n bãng wẽnga sore bɩ d zoe zãage. Rɩl bõe la m dat yeelã yõg ne yam sõma la y gãneg yam la y ra liib taab ye minitã wãn pʋgẽ, puisque mam pa na n tõog n gom tɩ t'a ɛɛra yembre. Rẽ me tara sabab namba m pa na n tõog n gom tɩ t'a ɛɛra yembre la m datame tɩ yãmb mengã ning y sũy wã y yam wã y tagsgẽ maanem dao baa yaa minitã wãna n na n goma bɩ yɩ nafa ne yã. Yãmb sã n maan yam kãngã la tags kãngã n kos Wẽnnaam woto sẽn na n yi noorẽ wã, Wẽnnaam sã sakɛ segda ne yãmb mengã sẽn na paam tɩlgr sore. Wẽnnaam maand fãa gill kɛpɩ gũudum wama tãabã sẽn bilgã wamda yembrã rɩlla pa naf ye. Yẽ soaba yaa wa ned sẽn zĩ n kelgd wa a zuwã kẽeda tʋbrã yembrẽ wã tɩ g n yit yembrẽ wã n sãagde. Yẽ la wamd ning sẽn tar võorã koomã kẽeda a pʋgẽ la pa yase. Wamd ning sẽn tolg n yaa kãag wũmd tɩ yaa wala bidõ bilgr t'a pʋgã ne koɛɛng tɩ koom pa tõe n kẽ wã. Yẽ yaa ned ninga yẽ sẽn zĩ menga yẽ pʋd n pa wʋmd baa fʋɩ, a pa wʋmd baa fʋɩ, a pa kelgde. Yẽ yamã meng sẽn be zĩig ninga meng yaa zĩiga to sã n pa raagẽ wã yaa sẽn na n maan bũmb ning zaabrã la a tagsda. Donc tɩ d bõosd Wẽnnaam tɩ maam ne yãmb fãa gill kɛpɩ Wẽnna kɩt tɩ tõnd y rella yɩ pipi soabã wamd sẽn dɩgɛ tɩ koomã kẽedã pʋgẽ tɩ noosã na n yũ tɩ nafba tɩ bʋʋsã na n yũ tɩ nafba. Yãmb sẽn leb n tʋm tʋʋmd ninga sã n nem na n wa kẽ maodo a pʋga y sẽn sak karen-saam nambã bool n wa na n zĩnd n kelg la y basa dũni horro harra wã n pa tõe n pa pʋʋs y barka nin-kãngã zug ye. Bala baa sã n ned waangã tɛkd na n yi pĩis n wa ka wã d yã yɛl wɩsgɔ kẽerb zu-toglem yɩɩd yãmba kẽerb koolem yɩɩd yãmba la b sẽn be ning ning zugã pa nin-sõng ye yɩl n tɩ nug tõog n gãd bãmba rẽmbã n tall n wa tɩ b bãng burkĩndã meng sẽn dat bũmb ninga la b bãng lislaamd sẽn dat bũmb ninga pa tõe ye. La yãmb sẽn tõog n sak n wa wa pʋʋs y Wẽnd barka la y pẽg nabiyaamã n pʋʋs y karen-saam nambã maan b doose la y maan y rogdbã barka y pʋʋsg fãa maan y rogdbã barka y pʋʋsg fãa maan y rogdbã barka tɩ Wẽnd kell n paas b lokr la b sõngre tɩ b sõgen yã tɩ d tõog n paam bũmb ninga d sẽn baood dũni poor zug ka wã ne laasrã. Sã n nem na n wa sɩngem tʋʋmdã itihada organisateur nam ning sẽn organise b tʋʋmdã d maand ba doose b fondation wã d seeka dukre d maand ba doose d pãn tõog tɛka. Suleiman Alhaji Suleiman Maïga d maand ba doose la d maand yãmb mensã doose tʋʋm kãngã sã n noom neda a noomã wẽnde ne tɩ tʋʋma n yɩɩd nebã fãa gill kɛpɩ ned sã n tʋm tʋʋmdme tɩ yɩ wẽnd noogo n yaa tɩ tʋʋmã nonglem bɩ f maan basem yam la f gãneg f menga la f sik f menga la f gũ Wẽnde tɩ Wẽnd pa basa tɩ f lʋɩ. Wẽnnaam tõem tõnd ra tõeme n dat n yãg tɩ Wẽnd maan tõnd bũmb ning tao-tao la d ra yãg ye tɩ d sã n maagd menga Wẽnd gɛta ãdem-biig zʋgdã meng nanda fo tʋʋmã menga yaa bõe la fo rata fo ratame tɩ fo tʋʋmda yɩ yʋ-baoor yĩng bɩ nebã ne yetɩ hoba gir bɩ sẽn na yɩl n tɩ nebã wʋm bal n pẽgd bal bɩ fo tʋʋmda yaa maama Wẽnnaam meng yĩnga. Wẽnnaam baood rɩlla ãdem-biig sũurẽ wã n bãng nanda tɩ fo tar tʋʋm n bõosd Wẽnnaam t'a na n sĩnd n get fo la a sã n wa bãng fasɩ tɩ fo tʋʋmda sɩd yaa yẽ Wẽnnaam meng yĩnga jaati tɩ pa wilg m menga pa yʋ baoor ye sɩd yaa yẽ Wẽnnaam mengã yĩnga wallahi Wẽnd pa basd f tɩ f lʋ ye, puisque baa yaa dũni ka naaba walma dũni ka dakãare f sẽn maan bũmb ninga sẽn datɛ yẽ me maanda sẽn tõe bũmb ninga. F sã n maan dũni naab sẽn datɛ naabã maand fa bũmb ning yẽ me sẽn tõe. Wẽnnaam mengã yaa woto f sẽn maana sẽn data fãa Wẽnnaam me na n maana neer n kõ fo me zĩig ninga. Wẽnna baasd fãa neerɛ zĩnd kãngã buud bõosdã Wẽnda Wẽnna fɩɩga buudu b koasa yaafa y nengẽ n pa na n leb n kẽ beene wɩsg yase la y maan sugr n zĩnd n gũdã ya sogla la ka y pa d zʋgd la woto ye. Invitation sã n kõdo d modgda tout possible n ta zĩigẽ wã avant heure wa minute piiga wala maan minute nu sõor sẽn wa woto la d maanda rɩla d zʋgdɔ rɩla d zʋgdɔ la woto sã n pa tõog n maane bɩ y bãng tɩ ya zu-loees ning n na be bẽ tɩ fasem taab pa zĩndi n kɩt tɩ m wa re taarã lagem ne m baab nambã sẽn kos yaafa tɩ m kẽem nambã kos yaafã mam n kõt tɩ yaa yaafa Wẽnnaam yĩnga a tɩ tʋʋmã yĩnga pa get yãmb yaa kom-bɩɛ dɛ. Sũy ning sẽn be y nengẽ wã, motɛɛ ning sẽn be y nengẽ wã, yaa kãsemb motɛa. Baa tɩ yãmb kaadr namba sã n yaa kom-bãaneg kaadr namba, motɛ namb ning sẽn be y nengẽ wã yaa kãsemb motɛa, y sũyã yaa kãsemb sũyã. Sũur sẽn dat wẽnd la a mi burkĩnd sẽn date la a rat n yɩ sõma fãa. Baa neda kaadra yaa bilfu, yaa kãsem motɛ la sẽn be ne fãa demande yaa doose. Rɩl wã fãa gill kɛpɩ loogr poore, zãma wã fãa gill kɛpɩ pʋʋsg loogr poore. Maood ning b sẽn kõ tõnd minitã wã tɩ d goma, m sã n pa yĩm yeelame tɩ maood a yɩ ikram wa ihtiramun muallimina, ikramun wa ihtiramun muallimina, tɩ d gom bũmb zugu, bũmb bõe zugu? Karen-saam namb sẽn sʋmba waoog to, karen-saam namb sẽn sʋmba sõgen to, sũmba sõgna karen-saamba wã to, n sũmba waooga karen-saamba wã to. Karen-saamb waoogr menga yaa lagm n taar bɩ karen-saamb waoogr menga Wẽnnaam menga saglame t'a tɩ tʋʋmã sagle goama rɩ la d rãng n bãng zĩ-kãngã nanda. Donc maood a yẽ goamã zugu yaa wã zug la d sẽn na n goma. Baa tɩ d sã n pa tõog n développa tɩ wa yãmb sẽn data to, bãngẽ tɩ gomda zu-raoogã yaa wãnda. Sũmba waooga karen-saamb wã to, sũmba sõgna karen-saamb wã to, la karen-saamb sõgeneg menga a ne karen-saamb waoogrã yaa lagm n taar bɩ pa lagm n taare. Karen-saamb waoogr pa tõe n yɩ lagm n taar ye, karen-saamb sõgenego pa lagm n taar ye. Bala Wẽnnaam nabiyaamã Mohamad menga, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr bɩ a yĩnga, yẽ togsd la hadis, yaa hadis yɩleng pʋga. Hadisa fasãng yaa toogo tɩ f tagsgã sã n pa zãagɛ, la a fasãngã yaa nana tɩ f tagsgã sã n zulme. Yaa zĩig ning nabiyaam sẽn yeele, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr bɩ a yĩnga, tɩ khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu, tɩ nebã fãa gill kɛpɛ ned sẽn yaa sõma n tʋ yɩɩda, n tar bark n tʋ yɩɩda, yaa ned ning sẽn karem al-qur'ana, ned sẽn karem al-qur'ana n lebge n dɩk n wilg ned a to. La a pa yet man kara al-qur'ana dɛ, bal man ta'allama al-qur'ana, yaa ned sẽn karem al-qur'ana n bãngẽ, n bãng al-qur'ana, n bãng al-qur'ana, n bãng al-qur'ana, n bãng al-qur'ana n dɩk n wilg ned a to, yẽ soabã n sãood fãa. Fo ba wa yaoog n tara hakɛ tɩ zao fo tɩ f sũmba pidsi, fo ma wa tara hakɛ tɩ são fo, tɩ zao fo tɩ f sũmba pidsi, fo sɩda tara hakɛ tɩ zao fo tɩ f sũmba pidsi. Wẽnnaam goamã rɩla fãa gill kɛpɩ la tẽeg f karen-saambã me yelle tɩ yaa tɩ nabiyaam yɛɛlame tɩ yẽ são sẽn kella fãa. Karen-saamb ning sẽn tõog n bãng Wẽnnaam alqur'ana, yẽ na n wilga karen-biiga yaa t'a ba wã sũmba waoogame, sũmba waooga a ma wã, a sũmba sõgna a ba wã, a sũmba sõgna a ma wã, tɩ sã n mikame t'a bãnga alqur'ana bãngr meng menga. Bala alqur'an kãngã pʋgẽ la Wẽnnaam menga lebg n togsdo. Wẽnnaam naam yɩ wagl n zẽke tɩ yeel maamã wẽnde, kos maamã wẽnde: wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Wẽnd n naan f rogdbã yiibã, Wẽnd dẽzã n maan b na neere, Wẽnnaam dẽzã n zols n zoe f rogdbã yiibã nimbãanega, Wẽnnaam dẽzã n zoe f rogdbã yiibã nimbãanega, t'a wa tɩ fo menga nan pa rog wɛ, n yols f rogdbã yiibã, t'a wa tɩ fo menga nan pa wa wɛ. Fo sẽn wa n dog n paam yama la Wẽnnaam yeel fo menga mosã tɩ yaa tɩla y ne fo, tɩ fo menga bõos maamã wẽnde, kos maamã wẽnde tɩ m yols f rogdbã yiibã wa b sẽn zãf tɩ f yaa bi-bilf to-to ninga. Yãmb mi ya zĩ-kãngã Wẽnnaam dẽzã n maan b la neemã wɛ, la a yols-b wɛ, la maana wa n tɩ Wẽnnaam wa baood foomã a biigã nengẽ tɩ f kos yẽ wẽnde t'a yols-ba, yaa fo menga bark paagõ n be pʋgẽ beene. La ka Wẽnnaam yolsa f rogdbã yiibã wã, sã n pa yols nebã pa paamd fo wɛ, la yaa fo menga la Wẽnnaam karemda tɩ fo modg n pʋgb la f waoogba n bao albarka b nengẽ. Donc ned ning sẽn tʋ yɩɩd la a sao nebã fãa tɩ yaa ned ning sẽn karem alqur'ana n bãngẽ alqur'an karem. Alqur'an karengo ne kalengo pa yembre, kareng ne kalengo wõnda taaba la pa yembre. Sã sẽn karem alqur'an n bãng, yẽ soaba pa wubd biiga tɩ biiga gãd wubrã n yẽbg n tʋg n paooga rogde. La sã n yaa kaleng la a soaba sẽn kalema, a na karem neda qur'ana n karem hadis namba t'a yẽbg n tʋg n paooga ba wa, n paooga ma wa, n paooga sẽn yɩɩda soaba t'a barka fãa gill kɛpɩ sa t'a kẽnd n sãmbda yaa neda. Bãngẽ tɩ bark n tʋg n yɩɩd bũmba fãa gill kɛpɩ. Bark sẽn ka bũmb ninga pa tar yõode. Bark sẽn yãk bũmb ning fãa pʋgẽ, bũmba sãamame pa tar yõode. M yap sõmsɛ, m kẽem namb sõmsɛ, modg n bao barkɛ, bao-y barkɛ toujours. Ya karen-saam namba wagr zug la tɩ sẽn be bã, d sã n na n ges sabab namb nins sẽn na n wa t'a Iblis menga na n paam paoore n sika tẽn-gãngã poor zugu ne Wẽnnaam kãab beedo. A Iblis pa paama kãabgã ne bũmb to dɛ ya karen-saamb paoogre. Karen-saamb paoogre mosɩɩb la sẽn paama Iblisã. Karen-saamb paoogrɛ n bãngrã yɩɩdame karen-saambã yaa rɩlla mosɩɩb la halkr la sẽn paama Iblisã tɩ tõnd fãa gill kɛpɛ tõe n tʋʋda Iblisa. Bũmb bilf sẽn maan fãa t'a Iblisa tɩ Wẽnnaam kãab beebe had sẽn tõe n gomba yaa sẽn paooga karen-saambã. A karen-saamb pʋgã, karen-saambã wẽnde, puisque Wẽnnaam maana Iblisa ne bugum. Bugum la Wẽnnaam yãk yã n naana Iblisa, la a yãk tãndã n naana Adam n wa yɛɛla Iblis. Yaa Wẽnd mengã n lebg n yɛɛla Iblisa: isjudu li Adama. Malɛk namba põomd n waooga Adama wa fooma Iblis me fo ya malɛka lagm malɛk namba n põomd tɩ waooga Adama. Iblis yɛɛlame tɩ yɛɛla karen-saambã tɩ bõe? Iblis lɛ ka karen-saambã n yɛɛla tɩ yẽ pa n maana Adam sujuudi, yẽ pa na n põomd n waooga ye. Bõe yĩnga? Khalaqtani min narin. Wẽnde a karen-saambã la sẽn yet to-to dɩl la fo bãnga ya Wẽnd ya sɩda la yaa karen-saambã Wẽnd n naana tara kaba wɛ la ad yẽ menga sẽn lebg bãngd mosã n na n wilg Wẽnda yaa tʋʋma t'a pa me yaa tʋʋma ye. Khalaqtani min narin. Wẽnde fo sã n pa mi bɩ fo bãng rũndã tɩ fo naana maam n yi bugumi, fo naana maama Iblis nin bugum, wa khalaqtahu min tinin, la fo naana Adam nin tãndo. Rĩnga Wẽnnaam pa mi t'a naana la nin bugum la Wẽnnaam miyame t'a naana Iblis nin bugum. Pa sɛka Iblis lebg na n yeel Wẽnde tɩ fo naana maam nin bugumi. Wẽnd sɩng n miyame wɛ a kell n tõdgame dɛ tõd kãngã sababã la sãn kɩt tɩ b yiisa arzẽna pʋgẽ wã tɩ yẽ me yaa tɩ na maana sẽn na maanega, na maanem sẽn na maanega. A Adam ne a paga Hawa b kõn zĩnd arzẽna pʋgẽ ye. Patron karen-saam paoogr pa sõma ye. Karen-saamb waoogrɛ kɛlga goamã n tũ rɩ n nafd fo. Wẽnd n naana Adem ninga arzẽna wã, Adem da pa tar arzẽna ye. Pa Iblis n naan arzẽna n kõ Adem ne Hawa ye. Ya Wẽnd n naan arzẽna n kõba n yet tɩ b rɩ arzẽna pʋgẽ haysu shi'tuma ragadan, yãmb n dat n zĩig ning fãa bɩ rɩ. Wẽnd yaa la Adem ne Hawa woto y sẽn tɩ yʋ arzẽna pʋgẽ tɩ yã tɩɩs ning fãa rɩ ya ragadan sẽn zĩ yaleng fãa yãmb sẽn dat n fãa la gũus-y dɛ y karen-saamb la maama Wẽnda, y naand la maama Wẽnda, maam n miya la tagraba hazihi shajara ra pẽneg tɩ kãnga dɛ. Y sã n pẽneg tɩ kãnga fatakuna mina zalimin, y na n yɛ wẽg mens rẽmba. Wẽnd karembame dɛ t'a Iblis yik neb sʋga n yiisb Wẽnnaam sagl pʋga n yeelb tɩ Wẽnnaam sẽn gɩdg tɩ y ra rɩ tɩɩga biisã pa bũmb dɛ. Y sã n dɩ tɩɩga biisã, y na n wa pa arzẽna pʋgẽ n duum n lebg na nambsɛ. Yaa rɩla Wẽnnaam sẽn pa rat tɩ y rɩ tɩɩga biisã. Adam ne Hawa maana wãna b bas b karen-saambã sagl, b bas b karen-saambã sagl la b kelg karen-saam yaoogã sagl sẽn yaa Iblisa sagl n dɩ tɩɩga bila n sãmbd n tɩ b na n paam n kell n duuma. Est ce que la Wẽnnaam da yɛɛl bame tɩ a na n yiis bame la kelg y sõma dɛ? B karen-saambã Wẽnd pa yɛɛl b t'a na n yiis b arzẽne ye. La yã wa n pʋlemdame tɩ b sẽn yet tɩ da re wa y sã n dɩ tɩɩga biisi, y na n pa ka n duume fatakuna min almukhalladina tɩ b sɩd rɩ wɛ a belgrã nang n tõoga Alla tõoga Hawa Adam. Adam dɩyame, Hawa me rɩyame. N dɩ tɛka tɩ pʋsa rãmbe we-kɛɛng zĩig la sẽn baooda tɩ Wẽnnaam yet tɩ we-kɛɛng zĩig pa be arzẽn n ka ye. Sɩɩda ko-sood lɛɛm na n tɩ maan we-kɛɛng bɩ ko-noodã ko-soodẽ wã lɛɛm na n tɩ maan we-kɛɛng bɩ bõndo arzẽna li-nambẽ wã lɛɛm na n tʋg maan bɩ ya lɛɛm na n tɩ maan we-kɛɛnga tɩ b sẽn zoe n tʋg n na n yãk tɩɩg võog ning n lud b mengã fãa tɩɩgã zoatame n zãagba tɩ b kɩɩsa b karen-saambã koɛɛga. Adam ne Hawa baasa wan to b siga tẽngãng poor zuka karen-saamb kɩɩsg pa sõma ye sã n na n wa ne yã wã yɛl wɩsgɔ waoogã wɩsgɔ pa tar tɛka d bõosda Wẽnde tõnd yãmba bõe la m dat n yeelã a yaa madras karen-saamba yaa karen-bok karen-saamba mikame tɩ yaa école karen-saamba école karen-saam nambã ne b karen-biisã tẽn-sʋka bũmb ning sẽn pɩʋʋgdã sõor sẽn waoogd yãt wɩsgɔ d wʋmd wɩsgɔ yãmb mengã yãta y miã yãmb ra maan ye yãmb sẽn tõe n wao karen-saambã to-to ning fãa bɩ y waooga n pa puisque karen-saambã me bãng t'a tara karen-saamb wɛ faooga kullu zi ilmin alimin bãngd fãa gill ka pisgu bãngd n be be tõe tɩ karen-saambã sẽn karemd école ninga école maître sẽn karemd école ninga yaa ned n zĩniga wɛ fondateur n be be wɛ ned n zĩniga beene wɛ yẽ bãngrã yɩɩda yẽnda wɛ wa fondateur me bãngẽ tɩ ned n karema karemd kãngã me bãngẽ tɩ Wẽnd n karema sã n pa Wẽnnaam yĩnga sẽn kõ f yamã fo ra pa tõe n bãng baa faa ye wɛ ned fãa gill kɛpɩ tara karen-saamba ra pʋg karen-saambã n tɩ kɩɩs karen-saam kẽengã koɛɛge dɩ fo kẽer sẽn paamd d wɩsgɔ ya zĩ-kãngã ra pʋg fo karen-saambã a waoor yĩnga a sõgeneg yĩnga hal n na n tʋg n kɩɩs karen-saam kẽengã sẽn ya Wẽnde karen-saambã sã n yet tɩ f zĩndi bɩ f zĩndi a sã n yet tɩ f karem manda bɩ f karem a sã n yet tɩ modg n tʋg n duls yã wã soaba beoogẽ wa modg n tɩ ruls sõma n wa la karen-saambã sã n yet tɩ dimaasã daar bɩ f modg wã pek n fũtu bao f karen-bi-taar t'a yãag fo tɩ y ta ba yɩ tãabo tɩ y kẽng n tʋg n pɛka fũta ra kẽng f yembre dɛ sã n kẽnga f yembre t'a yetɩ t'a wa rat n kẽes f wẽn kɩɩsg sore tõdgɛ rɩlla pa karen-saamb paoogre dɛ yẽnda yaa karen-saamb waoogre karen-saamb sã n dat f ne wẽn kɩɩsg tɩ f tõdgɛ yẽ pa karen-saambã paoogre dɛ yẽ yaa karen-saambã meng waoogre puisque sã n kẽng n kẽngẽ sã n paga a sã n pa bas karen-doogã a na bas tẽngã a ne Wẽnnaam tẽn-sʋka gẽegda zĩndi waoog f karen-saambã sã n wa tʋg mikame tɩ na n ya wẽn kɩɩsg sor zugu yeele karen-saamba fo pa karem yã tõnd yã wa école wã ye n pa tõe n maan yẽnda soaba ye d gũus zĩ-kãngã sõma a yaa karen-bok karen-saambo baa mikame tɩ yaa mobile la f zãmsda tɩ fo yɛ apprenti waoog karen-saambã tɩ f paamda f barka la f sã n tõdg n yetɩ f na n maaname tɩ fo ne karen-saambã fãa gill kɛpɩ tɩ d yaa yembre bon vraiment d yãta karen-saam namb wɩsgɔ école karen-saam namb wɩsgɔ madras karen-saam namb wɩsgɔ sõor sẽn waooga karen-saambã meng sẽn zot karen-biisã meng rat n yɩɩg Wẽnde gʋls yood gʋlsdame n kõta gom yood goamdame n tɩ tata n pa tõe tɩ nebã fãa ra maan ye la yãmba neb nins sẽn wʋmda y sã n dat barkɛ yãmb ra maan ye yãmb ra maan ye ra maaname pa karen-saambã yĩng dɛ Wẽnnaam yĩnga puisque ned sẽn tõog n tʋm t'a tʋʋmã pa pere n tõog n tʋm t'a tʋʋmã paam nafrɛ yaa ned sẽn tʋm tʋʋmda Wẽnd yĩnga fo sã n tʋm tɩ pa yɩ Wẽnnaam yĩnga fo lʋtame dɛ puisque neda sã n pa bãng f yĩnga fo pa yaa bõne pʋgẽ baa neda bãng f yĩnga a pa tõe n naf fo wala Wẽnnaam sẽn tõe n naf ninsaal to-to ninga ye karen-saam sẽn do yaa to-to ning fãa waooga sõgna wallahi daa ninga Orange biisã tãabɔ tẽegda nimba t'a bãng tɩ tʋʋmd ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã baa neb kẽerb sã n pa bãngã yĩnga nimb bãngda a yĩnga daa ninga baa yaa f ba wã f tõe n sõsa na baaba yãmb mi n pɩʋʋga karen-saam neng n bɩ sã n wa paam vʋɩg bɩ pɩʋʋg n pʋʋsa bark yaa tɩ rɩ yaa sõma wã fãa gill kɛpɛ karen-saam sõgenego donc bõe la d rat yeele sek namba nins sẽn loogã fãa gill kɛpɩ b seng gese tɩ b yʋya yi la b tigim zãma wã pa bũmb dɛ b karengã pa tar rũndã karenga wo. Rɩ tɩ karem yetɩ y daad b pa tare karem yetɩ yã soaba tara doctorat, rɩ ka be la b tigma zãmba million b ka tɛka pa. Bũmb la sẽn maan rɩla wa dɛ yaa barkɛ, barka paamda yɛɛne b sẽn bao bark namb nins b karen-saam nambã nengẽ wã, ya barka kãngã la sẽn pʋgba dɩ ket n mi a yembre. Wẽnna yaafa, Wẽnna yaolsa a tigma zãma wɩsgo a kell n tʋ ki meng tɩ pa tol n saa bãngrã meng la yɛla ye. Fo sẽn wa nin-kaf ning fãa karemd fo me la a sẽn karema karen-saambã nengẽ wã pa yɩɩg yʋʋmã t'a b yʋʋm naase. B sẽn togsda histoire a pa yɩ bũmb to dɛ a tʋ t'a mikame tɩ karen-saambã zakẽ wã karen-biisã neb sẽn tigm n ka tɛkã koom ka be sẽn dat koom yõke sã n pa b yi n kẽng hal sag zẽngã n tʋg n bao koom wa tɩ karen-biigã gom ne karen-saamba, karen-bi-kãngã gom ne karen-saamba, yeel karen-saamba loe n bãngo la f maanem dao tɩ m bõos Wẽnde tɩ Wẽnd loeed fãa gill kɛpɩ bãngo. Tɩ karen-saambã sʋka bõe la rella la yet tɩ m dat n tʋɩ kolg zakã pʋgẽ ka la m pa rat ned baa yembr bãng n sõngem ye, la m dat n tɩ f maanem dao tɩ m sã n tũ kolgã kẽer baoondame tɩ bulga fãa yembre kolga bulga sẽn wiid koomã zĩig ninga n dat n tʋɩ kolga zakã pʋgẽ sẽn na yel n tɩ m ma nambã ne yãmb paam koom yambẽ, la m pa rat tɩ karen-biig baa yembre wall maa tẽngã ned baa yembre bãnge n datame n tũ kolgame yembre tãoo. Karen-saambã maanem dao, maanem dao tɩ karen-saambã maana dao yʋʋn sʋka karen-saambã wilga la zĩigã yʋʋn sʋk la a tʋgd n sɩng tuubã nebã sẽn wat n kẽ gãagã. A sã n tu wẽk n be be a wʋkda tãndã fãa gill kɛpɩ n tʋrg wẽkẽ wã n bao pĩig n ludi sã ne beoogã na n vẽege t'a maneg zĩigã n salsɛ n wʋk wa yãgendo raado n dogl zugã la a pɩɩs zĩigã tɩ ned loe pa mi tɩ baa fo n be be n ye gũud beoog yʋng yasa yʋngã sã n leb n kẽ yasa t'a leb wa sɩng tuubu sã n ne beoogã na n vẽegã t'a wʋka tãndã n tʋg n paasa taabã wẽkẽ wã n ludi la a wa pɩɩs zĩigã n ludi la a kẽnd wa pa maan baa faa a tuyo woto hal n tʋg n paam koom n wa yeel karen-saambã tɩ karen-saamba mosã koom paamame, koom paamame, kolga koom pa le sa yas wɛ kol-kãngã koomã pa leb n sa yas ye. A mik karen-biis ning karen-do karengã zĩigo karen-bokẽ wã karengã zĩigẽ wã a basa b fãa gill kɛpɩ karen-saambã meng wa n yɛɛlem n maan fa doose kul tɩ f paama bãngre kẽng tɩ f paama bãngre t'a yetɩ rat n karem n paas ma tɩ f karemd n paas pa be mam neng n ka dɛ bõe la m na n karem fo sẽn be mam nengẽ wã sayame kul tɩ f paama bãngre a pa leb n karem karen-saambã to nengẽ dɛ la wallahi neb yɩ hal zĩ-zãrdo n wa karen-saambã nengẽ wa karem sõor sẽn wa gba hade sẽn zĩ nimb na n yɛɛlame tɩ sɩd sɩdã mam tʋbrã pa noom ye, m tʋbrã pa noom ye. Wẽnd sã n sakd na n ta yame sõngem ne nasɛ mam pa yet nas pa gʋlsd dɛ nas gʋls sẽn yũ sẽn na yel n tɩ f yamã woke sakdame yell ka be problème ka be sakdame la nas ning sẽn tʋg n yɩɩda fasem ning sẽn tʋg n yɩɩda yaa Wẽnnaam sẽn kõ wã soaba. Wẽnnaam yɛɛlame tɩ bõe wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alimun. Zoe Wẽnde, zoe Wẽnde sẽn solg pʋgẽ, zoe Wẽnde sẽn vẽneg pʋgẽ, zoe Wẽnde pa yetɩ f zoe f ba wã ne f ma wã ne f karen-saambre fo tõe n zoe bãmba la f sã n zoe Wẽnde bãmba fãa gill kɛpɩ zoɛɛgã tũ n kẽeme pa pʋd f sɩda yʋʋrdɛ la f sã n zoe Wẽnde f sɩda zoɛɛgã tũ n kẽeme pa yetɩ f zoe f kẽemã dɛ la f sã n zoe Wẽnde f kẽemã zoɛɛgã tũ n kẽeme pa yetɩ f zoe f zaoodɛ la f sã n zoe Wẽnde f zao zoɛɛgã tũ n kẽeme tɩ Wẽnnaam yeele sã n dat fasmã menga wattaqullaha yaɩs Wẽnde sẽn solg pʋgẽ ne sẽn vẽneg pʋgẽ tɩ f sã n zoe Wẽnnaam n yals Wẽnd sẽn datẽ wã wa yuallimukumullahu pa f karen-saambã yembr yaasdɛ Wẽnd mengã yɩta f karen-saamb n karemd fo n karem f bũmb ning meng fo sẽn da pʋd n pa miin la yɛla ye. Faamame karem-kãngã pʋgẽ hikma bɩ beene karem-kãngã pʋgẽ hikma bɩ be pa ned n karemd ned hikma dɛ hikma yaa Wẽnnaam meng n kõte fo tõe n karem Kʋraanã n sa. N karem nabiyaam hadis nambã sa tɩ hikma ka be. Hikma wa yaa all n kõta, Wẽnd mengã n kõt hikma la f wẽn zoɛɛga sababo degre sẽn tõe n taa zĩig ninga la Wẽnnaam kõt f hikma kãnga. Moosda Wẽnda yaa rabbi, Wẽnd kõt wẽn zoɛɛga, Wẽnna baasd fãa neere. Pa rɩla karen-saam nambã a yee école karen-saam sẽn yaa karen-saam woo, karen-saam fãa t'a wilgda fo tʋʋmd fãa. Modg n gãneg f menga la f sik f menga n bao barka nengẽ. Donc mosã da rat n sõda yɛla nii bilfu sẽn yaa karen-saamb hakɛ sẽn zao karen-biiga. Bala hakɛ namba wa goam wa pag tara hakɛ tɩ zao sɩdã. Sɩdã sã n pa pids pagã hakɛ wa alkiyam daare baa tũ Wẽnde a pa zʋgd sɩraadã poor zugu, wallahi. Rao me tara hakɛ tɩ zao pagã yaa tɩ la y nin-pagã t'a pids hakɛ kãensa. A sã n pa pids hakɛ kãngã baa pʋʋs ya n loe noorɛ, a tũudmã fãa gill kɛp yaa zaalem. Biig tara hakɛ tɩ zaoã ba yaa tɩ la y nin-ba wã t'a pids hakɛ kãensa. A sã n pa pidsi, a tũudmã yɩ tɩ zaalem. Ba me tara hakɛ tɩ zao biiga yaa tɩ la y nin-biigã t'a pidsa ba wã hakɛ nambã. A sã n pa pids rɩlla, a tũudmã ne karengã yɩ tɩ zaalem, bark pa zĩnddi la pa bãmba fãa zug la m dat n gom ye. Baa kɩfr mengã tara hakɛ tɩ zao lislaamã. Kɩfra a tara hakɛ tɩ zao lislaamã. Dɩl la lislaamã yik n yals sõma n pids kɩfrã hakɛ nambã. Ra bas kɩfrã t'a dũum kɩfndã pʋgẽ ye, ra basa t'a rũum kɩfndã pa yetɩ f kaoodɛ. Fo sẽn kao yaa rũumã kɩfndã pʋgẽ wã, fo sẽn tʋg n ween n bug raoog n kʋ yaa a rũumã kɩfndã pʋgẽ wɛ, fo sẽn tʋg n yik bõmã zug t'a ki yaa a rũumã kɩfndã pʋgẽ wɛ. Modg n sẽbg f soka sẽn na bas kɩfndã la a wa lislaangã dĩinã pʋgẽ ne fo zʋg sõngo la fo maan neere la fo na kẽndre la fo nimbãan-zoɛɛga. Pa fo goama dɛ, pa fo goama ye. Nabiyaam zʋgda yɩ sababo tɩ neb kẽer b tuub n kẽ lislaam kãngã dĩinã pʋga. Bãmba yaa zug zoobrã pa tar tɛk ye. Baa tɩ sã n neb na n wa wãnda zugu nabiyaam Mohamad, Wẽnnaam pʋʋsã n tɩlga yɛla yãmb t'a yɛka pʋg yãangã yembre, pʋg yãang sẽn tʋg n wɩ raad n tʋkɛ n tikd t'a saara, pʋg yãangã pa tõe n kẽne tɩ nabiyaam seg pʋg yãangã n deeg raadã n tʋkɛ n tʋg n ta pʋg yãangã zaka noorɛ n lub raadã la a kos sor t'a na n looge. La pʋg yãngã yetɩ n bii sõngɔ yaas tɩ maan f doose, fo maan maam neer koe, Wẽnda maan f neerɛ, Wẽnda kõ f yã woko la saglgã sẽn be b tɩ m na n sagl fo n bii sõme bɩ yaa lame tɩ biig n be mak tẽngã pʋgẽ ka n yaa kõ sak n dee yell soaba a leb n yaa ned sẽn wɩɩbɛ biiga leb n yaa zu-be neda. Bala togsg pʋgẽ tõnd bãnga a ba wã maana kaalem t'a pa rog ye. A ba wã sẽn maan kaalem kiuugã yoob yĩnga la a yaoog n doge yaa bi-kõb wẽng dɛ. A ma wã me sẽn wa n ta yʋʋmã yoobe, a ma wã me biigã sẽn wa n ta yʋʋmã yoobe la Wẽnnaam dɛɛga ma wã yõore. N bii sõngã rẽ me pa yɩ tẽngã pʋgẽ koe, we-raoogã pʋgẽ la Wẽnnaam dɛɛga ma wã yõore. Mi tɩ bi-kãngã yaa kõb wẽnga. N bii sõnga tɩ b la yaa leb n yikame n be mak tẽngã pʋgẽ ka yetɩ tɩ tõnd tɩ tũud sob n namb ninsã tɩ pa sob n namb ye, tɩ rɩllame tɩ nebã fãa gill kɛpɩ na a taab n tũ Wẽnnaamã yembre tãoo tɩ sob n kãngã yʋʋr la Wẽnde tɩ nebã fãa tũ yẽnna. N biigo sã n pa wɩɩbd yaa ned na bas sob n namb 320 n na n tʋg n tũud sob n yɛng tãoo. La nabiyaam Mohamad maaga meng n soka tɩ m ma sõngo la fo mi ya bii ning sẽn yaa kõb wẽng woto bɩ sẽn yaa Abdullahi bii ning yãmb sẽn yaa t'a maana kaalem kiuugã yoob t'a yaoog n dog y me la m bi. La pʋgẽ yãngã yetɩ yẽnda pa me yẽ pa baood n na n bãnge Wẽnna kɩt yẽ neerã bãng taaba. N zat yẽ sẽn gomd bii ningã yell dɛ yẽ soaba la a yaa sẽn sõsd ne wã. La nabiyaam Mohamad yeele pʋgẽ yãngã Abdullahi bii ning sẽn yaa kɩɩba t'a ma wã maan kaalem t'a tar yʋʋmã yooba t'a yet nebã tɩ b tũ wẽn-yɛng tãoo tɩ yẽ n yɩɩda yẽna kãngã naan saasa la tẽngã wa bi-kãngã yaa maam, n ma sõngã yaa maam. Pʋgẽ. Pʋgẽ yãnga rõbendame kɔa n yeel Mohamad sã n mikame tɩ yaa fo la b sẽn dõt woto wã hakɩɩka pa f tʋʋma ye. Ned sẽn ba tũ ya fo dĩinã wilgmã f lislaangã dĩinã tɩ m na n tuubame n kɩ f dĩinã pʋgẽ n tũ. Allahu akbar. Yaa bõe la sẽn wa ne pʋg yãngã m sʋkra, yaa bõe la sẽn wa ne.